Suav txij ntua li hnub uas Maum Nyaj Lwj nws tau plas nws tus me tub mus los txog ntua rau tam sim no, ces twb yog plaub lub xyoo dhau mus kiag lawm. Vwj Xeeb Pov hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias Vwj Xeeb Pov nws tau xa nws tus tub hlob mus kawm ua ib tug tub ntsuj tshaj lij nyob rau ib qho chaw uas tsis muaj neeg twg pom. Vwj Xeeb Pov ntshai hais tias nyob tsam Maum Nyaj Lwj lam xav li cas rau Vwj Xeeb Pov, hais tias ua ciav lub tsev kawm xwb ho tseem tsis kav muaj tsab peev xwm yuav qhia rau Maum Nyaj Lwj uas yog tus kwv kiag thiab. Ces Vwj Xeeb Pov thiaj dag rau Maum Nyaj Lwj hais tias lub tsev kawm uas Vwj Xeeb Pov xa nws tus me tub mus kawm ntawd yog ib lub tsev kawm rau tib co neeg tseem ceeb tuaj kawm xwb. Kawg hais tias Vwj Xeeb Pov kiag los nws twb tseem tsis paub quj qees hais tias nyob rau qhov twg. Nws tsuas yog xa nws tus tub mus txog nrab ke xwb ces cov xib fwb mam li tuaj tos lawm xwb. Vwj Xeeb Pov nws tsis xav kom Maum Nyaj Lwj nws hnyav siab rau qhov hais tias ua ciav Vwj Xeeb Pov ho lam tso nws tus me tub mus raws nrhiav Maum Nyaj Lwj tus me tub zeej yim. Vwj Xeeb Pov paub hais tias li cas los Maum Nyaj Lwj yeej yuav paub hais tias Vwj Xeeb Pov tus me tub hlob ploj lawm. Ces Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tej no coj los dag rau Maum Nyaj Lwj kom tsis txhob ua chaw txob siab rau Maum Nyaj Lwj. Thaum no plaub xyoos ntuj zeeg tig rov qab los txog rau lub caij uas Maum Nyaj Lwj tus me tub nws ploj mus, tshuav tsis muaj pes tsawg hnub lawm xwb ces twb yuav txog hnub uas Maum Nyaj Lwj tus me tub ncaim mus, thiab hnub ntawd yog hnub uas Maum Nyaj Lwj yuav mus teev hawm tus pej thuam uas yog tub huab tais zeej yim nyob rau puag tim lub roob nqeeb. Ces xyoo no Vwj Xeeb Pov thiaj rov qab tuaj nrog Maum Nyaj Lwj yuav mus teev hawm nws tus me tub no nyob rau puag tim lub roob nqeeb ntawm lub nroog Laj Tsawb. Muaj ib lub roob nqeeb do do tag zog, deb deb mas muaj ib tsob ntoo nplooj ntxhov nphoov tsaus nti rau tej me noog uas ya los hlab lub tiaj nqeeb no tau ua chaw so. Saum lub cab qaum roob du lug muaj ib lub tuam tsev vov tus pej thuam kom nag los nag txhob ntub, tshav tuaj los tshav txhob kub. Tus pej thuam zoo nkaus li Maum Nyaj Lwj tus me tub zeej yim, ntxim ntxim hlub tag zog. Ntawm nws lub nrab qaum ev rawv ib lub khauj vaub kib kheej lam rau cov pej xeem sawv daws tuaj teev hawm. Thaum lub sij hawm no mas Maum Nyaj Lwj nkawd tus me ntxhais Ntshiab Si twb muaj hnub nyoog plaub lub xyoos lawm, ho Vwj Xeeb Pov tus me tub Vwj Koob Tsheej los twb muaj hnub nyoog rau xyoo lawm thiab. Maum Nyaj Lwj coj nws 50 leej tub rog nrog rau Vwj Xeeb Pov thiab nws tus me tub, nrog rau Maum Nyaj Lwj thiab Ntxhee Yees thiab nkawd tus me ntxhais Ntshiab Si, lawv tuaj mus teev hawm. Tom qab lawv mus teev hawm tus pej thuam ib hnub, lawv rov qab los txog hauv lub vaj loog. Nyob li hnub no Vwj Xeeb Pov saib Maum Nyaj Lwj lam mus teev hawm xwb, tiam sis Maum Nyaj Lwj lub siab twb tsis npuab txoj kev teev hawm, nws twb tsis quav ntsej txog tus pej thuam li. Tiam sis ntawd yog Maum Nyaj Lwj lub luag hauj lwm uas yuav coj cov tub rog sawv daws nrog rau tsev neeg mus teev hawm nws tus me tub tus pej thuam. Vwj Xeeb Pov nws thiaj li paub hais tias nyob rau hauv Maum Nyaj Lwj lub siab nws yeej tsis tau xav hais tias nws tus me tub tuag li. Ib yam nkaus li Vwj Xeeb Pov xav los tas li, hais tias Zeej Yim thiab Vwj Loov Thaij nkawd tseem muaj txoj sia nyob. Tiam sis txawm rau lub teb lub chaw, Maum Nyaj Lwj nws thiaj li khaws txoj kev txhawj xeeb txoj kev chim ntawd cia rau hauv nws nruab siab ib leeg. Nws lam ua txuj lees txais hais tias nws tus me tub tuag lawm, es ua ib siab nyob twj ywm tsis txhob nrhiav lawm xwb. Tiam sis hauv nws lub siab txhua txhua hnub yeej xav rawv hais tias ntshe nws tus me tub yeej yuav tsum nyob rau ib qhov chaw twg thiab dhia ua si kaj siab nrig lawm. Maum Nyaj Lwj ua tsis tau li cas ces nws kuj xav twj ywm rau sab zoo xwb. Thaum Vwj Xeeb Pov nws rov qab los mus tsev, nws los txog rau puag tim toj, Vwj Xeeb Pov thiaj li txib kom cov tub rog uas cab lub tsheb nees nres. Vwj Xeeb Pov nws tig rov qab los ntsia rau puag tim lub nroog Laj Tsawb, ces Vwj Xeeb Pov nws xav twj ywm hauv siab hais tias, Me kwv, ib hnub twg ob tug me tub yuav tsum rov qab los, hnub ntawd kuv ntseeg hais tias koj txoj kev nyuaj siab yuav ploj mus. Ces Vwj Xeeb Pov thiab nws tus me tub Vwj Koob Tsheej nkawd thiaj li rov qab los rau puag nraum lub nroog Vaj Hmoob lawm. Ces thaum no Ntxhee Yees thiaj li hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias, Koj txiv, wb tus me tub ploj mus lawm tas li no, tsis paub xyov ciaj los tuag, xyov zoo los phem nyob rau qhov twg lawm. Los tau plaub lub xyoos tas no twb tsis hnov xov tsis hnov ntab ntws qhov twg. Lub kauj toog npab ntawm ko koj coj cia los tsim txom koj tus kheej ib lub hlis dhau ib lub hlis xwb. Es cia muab hle cia saib ua dab muag lawm xwb, tsis txhob muab coj lawm. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais rau nws tus poj niam hais tias, Koj niam, wb tus me tub yeej tsis muaj txoj sia nyob. Txhua txhua hli thaum hmo xiab 15 lub kauj toog npab ntawm no thiaj li tseem zawm kuv txhais tes. Koj puas paub, ib hli no hmo uas kuv zoo siab tshaj plaws yog hmo uas lub kauj toog npab no zawm kuv txhais tes xwb. Txawm yuav mob npaum li twg ua rau muaj qee zaus kuv xav muab nws hle cuam kiag rau puag tom plawv dej, los nws twb ua tau rau kuv zoo siab hais tias wb tus me tub nws tseem muaj txoj sia nyob, es lub kauj toog npab no thiaj li tseem zawm. Yog nws tseem muaj txoj sia nyob, lub kauj toog npab uas looj nyob rau ntawm nws txhais tes npab loj ntawd, tam no yeej yuav tsis tau hle. Yog kuv muab hle cia thaum twg nws yeej yuav zawm wb tus me tub xwb. Thaum no lauj, ua rau Ntxhee Yees nws quaj quaj hais tias ua ciav nws tus me tub los nws yuav hlub ua luaj, ho nws tus me txiv uas yog Maum Nyaj Lwj los nws yuav hlub ua luaj li thiab. Maum Nyaj Lwj yeej tsis kam hle lub kauj toog npab ntawd, txawm hais tias txhua txhua hli hmo xiab 15 nws yuav zawm mob npaum li twg los xij. Thaum lub sij hawm no Maum Nyaj Lwj nws twb muaj hnub nyoog heev lawm. Maum Nyaj Lwj ces twb 45 xyoo kiag lawm, ho Vwj Xeeb Pov twb nce mus rau 48 xyoo kiag. Ces vim txiv huab tais Vaj Hmoob uas yog Vwj Xeeb Pov tau muab lub nroog Laj Tsawb ua lub nroog kawm qhia tes taw tub ntsuj rau cov tub rog sawv daws, ces thiaj li ua rau lub nroog Laj Tsawb ruaj khov kawg nkaus. Tsis muaj ib tug yeeb ncuab twg muaj tsab peev xwm yuav tsa chij sawv tawm tsam li. Ces lub sij hawm plaub xyoos dhau los ntawd, txiv huab tais Vwj Xeeb Pov tau teeb tsa dua ib tug txiv huab tais tshiab uas yog kev pom zoo los ntawm ib tsoom pej xeem sawv daws nyob rau lub nroog ntawd. Tus txiv huab tais no lub npe hu ua Ntxoov Tsheej no. Ntxoov Tsheej yog txiv huab tais Lis Tooj Kuam ib tug xeeb ntxwv uas yog puag thaum ub txiv huab tais Lis Tooj Kuam tus ntxhais. Nws tau mus yuav ib tug txiv tuav los pav, ces txiv huab tais Lis Tooj Kuam tus ntxhais ntawd, nws tus tub ntxawg yog ib tug tib neeg uas muaj lub zoo laj lim tswv yim, ntsia pom kev deb, xam pom kev dav, muaj lub hom phiaj uas loj, thiab yog ib tug neeg uas hais qhov twg yog qhov ntawd. Tsis tas li xwb, nws tseem yog tus txiv tuav los pav loj nyob rau lub nroog no. Nws tau tsim muaj ntau tsav ntau yam txiaj ntsig rau cov pej xeem sawv daws. Ces tom qab tag txiv huab tais Nplooj lawm, Vwj Xeeb Pov thiaj li tau teeb tsa Ntxoov Tsheej los ua tus txiv huab tais kav tswj nyob rau hauv lub nroog Roob Zeb Quav Poj no. Thaum no, tom qab uas txiv huab tais Vwj Xeeb Pov nws tau nce lus ua txiv huab tais Vaj Hmoob los tau xya lub xyoo txwm nkaus no, lub teb chaws tsis muaj kev kub ntxhov, niam txiv pej xeem sawv daws noj qab haus huv, sawv daws noj qab nyob zoo. Tiam sis vim yog sawv daws noj qab nyob zoo, lub teb chaws nyob ntsia to los tau ntau xyoo, ces vim yog txiv huab tais Vwj Xeeb Pov nws txawm ntshai hais tias nyob tsam nyob nyob tus txiv huab tais twg los tso siab, tsam ces Suav liab lam tsoo tuaj tib lub txias txias. Vim li no, txiv huab tais Vwj Xeeb Pov nws thiaj li teeb tsa kom txiv huab tais Maum Nyaj Lwj nws sau cov xib fwb txawj tub ntsuj tes taw kom tag nrho mus nyob rau lub nroog Laj Tsawb, uas yog lub nroog ncav mus ze tshaj plaws rau tom teb chaws Suav lawm, thiab yog lub nroog phom sij tshaj plaws, ces thiaj li yuav tsum muab lub zawj rog loj lossis yog lub tsev kawm loj txhawm rau qhov yuav muab lub nroog Laj Tsawb ua lub nroog qhia tes taw tub ntsuj rau cov tub rog sawv daws. Ces txhua txhua tus txiv huab tais yuav tsum xa lawv cov tub rog tuaj mus kawm tes taw tub ntsuj nyob rau hauv lub nroog Laj Tsawb. Tsis hais yuav yog cov tub rog me mus txog ntua rau cov thawj hau rog loj los yuav tsum tau kawm dua tshiab. Yog tom qab tus huab tais twg cov tub rog kawm tas ces mam li hloov mus rau lwm tus huab tais. Thiab ib tug huab tais no yuav tsum muab faib ua ob peb pab tub rog, ib pab kawm tas ces ho mam hloov dua ib pab thiab. Mas nyob li ntawm txiv huab tais Vwj Xeeb Pov ob tug kwv uas yog Tsav Txuj thiab Lis Pov nkawd, puag thaum ub thaum ub los mus, mas Tsav Txuj thiab Lis Pov nkawd yeej yog ob tug neeg muaj zoo txuj thiab zog loj kawg nkaus. Thawj thawj zaug uas Vwj Xeeb Pov thiab Tsav Txuj nrog rau Lis Pov lawv tau sib ntsib los twb vim yog Tsav Txuj thiab Lis Pov nkawd sib kom tes taw sib ntsuas zog, Vwj Xeeb Pov ua tus mus cheem xwb. Ces lawv peb kwv tij thiaj li tau sib ntsib. Qhov no qhia tau hais tias txawm lub sij hawm no twb tsis muaj tsov rog lawm los Tsav Txuj thiab Lis Pov nkawd ob leeg yeej tsis nyob dawb qhuav qhuav li. Nkawd yeej niaj hnub kawm tes taw tub ntsuj thiab kom txuj nrog cov thawj hau rog tseem ceeb ua si. Nyob li ntawm Tsav Txuj nws yog ib tug neeg uas tsis tshua hais lus, ntsia lub ntsej muag mas liab ploog, ci nplas xwb ntag, plaub muag tsaus ntsiav xwb. Tiam sis Tsav Txuj yog ib tug neeg hais lus muaj chaw txawb chaw rau, leej twg txhaum ces raug rau txim raws li nws txoj kev txhaum, leej twg tsis txhaum ces txawm sawv daws yuav ntxub ntxaug npaum twg los Tsav Txuj yeej tsis rau txim rau. Tiam sis txawv hlo Lis Pov, Lis Pov yog ib tug neeg nyiam haus dej haus cawv thiab nyiam kev nrag txuj heev. Lis Pov ces txawm yuav tu nyuj tu twm los yeej tu los sib nrau. tu qaib tu npua los yeej tu los sib tog, ho nws txoj kev lom zem ces yog txoj kev kom txuj xwb. Tsis tas li xwb, nws yog ib tug neeg uas siab luv thiab yws tau heev li, ua rau cov nom tswv uas yog cov nom me nyob rau hauv cov nroog me hauv lub nroog Toov Sawm no ntxub ntxaug thiab tsis muaj ib tug nyiam Lis Pov li. Tiam sis tsis muaj leej twg muaj tsab peev xwm ua li cas rau Lis Pov xwb, vim paub hais tias Lis Pov yog txiv huab tais Vaj Hmoob ib tug kwv uas nws hlub kawg nkaus li. Mas txhua txhua zaus txiv huab tais Lis Pov hu cov nom tswv sawv daws tuaj sab laj hais txog kev sau se kev tsim kho lub teb lub chaw xwb, mas txiv huab tais Lis Pov yeej yuav tsum tau muab lawv cem, yeej tsis muaj ib zaug twg uas sawv daws yuav tsis mag cem li. Tiam sis txawm txiv huab tais Lis Pov yuav cem lawv los yeej tsis muaj leej twg muaj tsab peev xwm yuav tsa ncauj teb, vim yog rhiab ntshai txiv huab tais Lis Pov, thiab hais txog kev kom txuj los yeej tsis muaj leej twg yuav kov yeej txiv huab tais Lis Pov li thiab. Tiam sis txiv huab tais Lis Pov yog ib tug neeg uas kheev luaj kawg nkaus li thiab. Nws tus xeeb ceem tom qab cem lwm tus tag mas nws nyiam luag nrov nrov xwb. Ces sawv daws leej twg los yeej paub hais tias txiv huab tais Lis Pov yog ib tug neeg uas siab kub thiab cem tau heev, tiam sis sawv daws kuj uv xwb, li lo lus hais tias uv yeej tsis tuag. Ces txij ntua thaum uas txiv huab tais Vwj Xeeb Pov teeb tsa rau txiv huab tais Maum Nyaj Lwm lub nroog ua lub nroog qhia cov tub rog, txiv huab tais Lis Pov nws yeej tsis tau xa nws cov tub rog mus kawm dua ib zaug li. Txawm cov tub rog yuav xav mus npaum li twg los txiv huab tais Lis Pov yeej tsis xa mus, vim txiv huab tais Lis Pov nws ntseeg hais tias nws tus kheej qhia cov tub rog tau zoo tshaj li cov xib fwb uas txiv huab tais Maum Nyaj Lwm sau los ntawd lawm. Thaum no vim qhov hais tias cov tub rog muaj qee leej tsis nyiam txiv huab tais Lis Pov, ces lawv thiaj li tsis rau siab kawm tub ntsuj ntawm txiv huab tais Lis Pov. Thaum no yog txiv huab tais Lis Pov nws nyiam tus twg mas nws nrog tus ntawd tham yuav tham luag ntxhi, ho tus twg yog nws tsis nyiam mas nws yuav cem li cem xwb, thiab nws yuav muab cem piv zias rau lwm tus, nws tsis quav ntsej hais tias tus ntawd niam thiab txiv yuav yog nom yog tswv, yog cov los pav muaj nyiaj nyob hauv lub nroog no los xij, nws yeej tsis quav ntsej li. Vim txiv huab tais Lis Pov nws coj raws li nws tus tij laug Vwj Xeeb Pov uas tsis yog saib caj ces muaj nyiaj txom nyem, tsuas yog saib raws li tus neeg zoo thiab saib leej twg tsim tau txiaj ntsig xwb, ces tus ntawd tau txais phaj tshab thiab tau txais lo lus zoo xwb, ho tus twg ua phem ua yuam kev, ces txiv huab tais Lis Pov yuav muab cem tsw quav txhi xwb ntag. Ces thaum no tsab ntawv caw uas txiv huab tais Maum Nyaj Lwm xa tuaj caw txiv huab tais Lis Pov kom nws coj nws cov tub rog mus kawm txuj tuaj tau peb tsab lawm. Mas txiv huab tais Lis Pov nws muaj ntau tus thawj hau rog thiab nws cov tub rog tag nrho mas yog 20,000 leej. Ces thaum xub thawj xa tuaj, tus thawj hau rog lub npe hu ua Kab no, nws twb nqa tsab ntawv caw los rau nws tus txiv huab tais, thiab thov tus txiv huab tais tias kom tso cov tub rog uas yog nws pab yog cov xub mus kawm ua ntej. Tiam sis txiv huab tais Lis Pov muab dua tag, thiab tseem cem rau nws hais tias ua ciav yuav ntshaw kawm tes taw tub ntsuj ntawm cov xib fwb uas twb tsis muaj ib qho txuj li, cas ho tsis tig los kawm ntawm txiv huab tais xwb. Ces Kab kuj hais rau txiv huab tais Lis Pov hais tias kom txiv huab tais Lis Pov tso siab thiab, qhov lawv xav mus kawm no tsis yog hais tias lawv xav pom lwm tus li txuj siab tshaj li txiv huab tais Lis Pov, tiam sis qhov tseeb tiag lawv tsuas lam xav mus raws li tsab ntawv caw uas txiv huab tais xa tuaj xwb. Yog hais tias txiv huab tais Lis Pov xav pom txog txiv huab tais Maum Nyaj Lwm thiab kom nws cia li coj cov tub rog mus, haj yam ua rau txiv huab tais Lis Pov nws npau taws, ces nws txawm muab cem ntiab cem ntiab hais tias koj tus ntawm ko, koj yog ib tug thawj hau rog xwb, koj tseem muaj cai los txib kuv ua txiv huab tais no thiab los? Ces zaum thib ob uas tsab ntawv caw rov qab tuaj txog, Kab nqa mus rau txiv huab tais Lis Pov dua los txiv huab tais Lis Pov rov qab muab dua tag thiab muab cem li qub xwb. Ces thaum daim ntawv caw thib peb tuaj txog, tus thawj hau rog Kab thiab nws tus lwm tub rog uas yog nws ib tug kwv niam hlob txiv ntxawm kiag xwb thiab, lub npe hu ua Lwm no, Kab thiab Lwm nkawd thiaj li tsis nqa daim ntawv caw mus rau txiv huab tais lawm, tiam sis nkawd thiaj li tuav rawv daim ntawv caw ntawd coj nkawd 5,000 leej tub rog sawv kev tsees mus rau puag nraum lub nroog Laj Tsawb lawm. Kab nkawd tsuas yog faj lus tseg rau tus tub rog zov rooj vag hais tias kom hais rau txiv huab tais Lis Pov hais tias nkawd coj nkawd cov tub rog mus kawm txuj lawm xwb. Mas tiag tiag lawm tub rog yeej tsis muaj cai yuav cov nyom txiv huab tais, tiam sis nyob li zaum no txawm hais tias Kab thiab Lwm nkawd yuav ua li ntawd los yeej tsis txhaum thiab, vim hais tias Kab thiab Lwm nkawd twb tau txais tsab ntawv tso cai, tsab ntawv caw los ntawm txiv huab tais Maum Nyaj Lwm lawm, thiab tsab ntawv ntawd tsis yog tsab ntawv uas yuav thov kev tso cai ntawm txiv huab tais Lis Pov li. Nws tsuas yog tsab ntawv caw cov tub rog xwb, ces tsis tas cov tub rog yuav mloog txiv huab tais hais, cia li nqa tsab ntawv ntawd thiab sawv kev mus kawm txuj lawm xwb los yeej tau, yog tias hauv lub teb chaws tsis tau muaj kev kub ntxhov dab tsi. Ces thaum no lub thaum txiv huab tais Lis Pov nws paub thiaj li ua rau nws chim heev, nws ntsej muag mas nce ntshav liab ploog xwb ntag. Txiv huab tais Lis Pov thiaj li hais tias, Ob nyuag no tseem muaj tsab peev xwm tawv nyom dhau kuv tus txiv huab tais no thiab, muaj plhu kawg nkaus li. Cia sim seb nws rov qab los seb nws yuav tshaj lij npaum li twg. Yog hais tias tseem kom txuj tsis yeej cov thawj hauv rog nyob hauv kuv lub vaj loog no thiab, kuv yeej muab txiav caj dab xwb ntag. Thaum lub sij hawm no lub tom qab dhau mus peb lub hlis, Kab thiab Lwm nkawd thiaj li rov qab los txog. Thaum no Lis Pov nim nyob hauv lub vaj loog tom nco ua ciav txawm muaj ib tug tub rog los txhov caw ntua thiab qw nrov nrov thiab hais rau txiv huab tais Lis Pov hais tias, Thov tshaj tawm txiv huab tais Lis Pov, tam sim no thawj hauv rog Kab thiab Lwm nkawd coj tub rog mus kawm txuj rov qab los lawm. Lis Pov tsis hais dab tsi ntau li, Lis Pov thiaj li nyooj kiag tib suab thiab npuaj teg ntxias ntag. Lis Pov txawm hais tias, Zoo kawg nkaus li, cia li kom nkawd los ntsib kuv tom lub zawj kom tes taw tub ntsuj. Ces thaum no Nplooj thiab Kab nkawd tseem tos seb tus tub rog mus tshaj rau txiv huab tais hais li cas. Ua ciav nws tuaj txog ntua ces nws txawm hais tias, Thawj hauv rog Kab thiab Lwm, txiv huab tais hais tias kom neb mus ntsib txiv huab tais nyob rau tom qhov chaw kom txuj no. Ces thaum no lub thawj hauv rog Kab thiab Lwm nkawd txawm mus ntsib txiv huab tais Lis Pov nyob rau tom qhov chaw kom txuj. Txiv huab tais Lis Pov sawv tib pob nres nroos tov tos ntag, ces nws yeej tsis hais dab tsi ntau li. Txiv huab tais Lis Pov txawm hais rau Kab thiab Lwm nkawd hais tias, Kab thiab Lwm, neb ob tug ntawm ko haj tseem tawv cov nyom, tsis mloog kuv hais, nyiag kev coj tub rog tawm mus ua saib tsis taus kuv uas yog txiv huab tais. Yog li hnub no kuv yuav txiav txim rau neb, neb twb mus kawm txuj los lawm. Yog li kuv yuav kom Leej thiab Lis Tsu nkawd los tawm tsam nrog neb. Yog hais tias neb kom txuj yeej Leej thiab Lis Tsu nkawd lawm, kuv yuav zam txim rau neb tsis rau txim rau neb ib qho me me li ntag. Tiam sis yog neb swb, neb yuav raug coj mus txiav caj dab vim neb tsis mloog kuv hais. Mas Leej thiab Lis Tsu nkawd yeej yog txiv huab tais Lis Pov ob tug thawj hauv rog uas nws swm tshaj plaws, thiab nws qhia tes taw tub ntsuj, es ob tug yog ob tug kawm tau zoo tshaj plaws xwb. Thaum no lub txawm hais tias Kab thiab Lwm nkawd yuav mus kawm txuj los lawm los nkawd yeej tseem tsis tau muaj tsab peev xwm thiab yuav ntseeg tau hais tias nkawd yuav tawm tsam yeej Leej thiab Lis Tsu nkawd li. Tiam sis thaum txiv huab tais hais li ntawd lawm ces nkawd yeej zam tsis dhau, nkawd thiaj li tau nkag los tawm tsam nrog Leej thiab Lis Tsu nkawd. Thaum no lawv plaub leeg txawm nkag kiag mus rau hauv lub zawj rog, Leej txawm txav zog rau Kab, ho Lis Tsu txawm txav zog rau Lwm. Lawv plaub leeg txawm sib zam zis, tes dawb tes npliag ces lawv txawm nam zog los sib thav tes taw nrov npij nphooj tas sim. Thaum no lub cov tub rog nyob rau ob cag ntsia sab hauv mas ncho pa lug, lawv sib ntaus nrov npij nphooj. Kab thiaj li dhia ntswj pes lees puag saum taub hau tuaj mus, nws ncaws lub tsis muaj duab ntxoo tuaj mus. Thaum no Leej txheem nkaus tau, tiam sis Kab twb tig ncaws kiag sab hauv qab no twb tib teb ntawm Leej hauv siab ua rau Leej thaub ncho ob peb ruam ntog nrov poog. Tab sis thaum no ces Lwm twb mag ib teg ntawd xwb qwb, ua rau Lwm ces twb zaum zog rau hauv av lawm thiab. Kab thiaj li tso sa ntws los tib tua ua nws lwm txiaj loo. Thaum no ua ciav Leej twb sawv tsees tod, Leej twb ya ntxiag tau los mus teg ncaws ua nws kab pov rheev thiab. Thaum no Leej tab tom yuav luag mus loo ntxiv, Lwm khaws nkaus rau Leej txhais ko taw, ua rau Leej ntog nrov poog. Lwm thiab Leej nkawd ho tig sib dov sib khaws sib ntaus. Thaum no ces Kab tab tom yuav los pab, ces Lis Tsu twb ya los mus teg tuam ua nws Leej txiaj loo. Leej thiab Lis Tsu nkawd thiaj li sib thav tes taw nrov npij nphooj. Thaum no lub Leej thiab Lwm nkawd sib mos sib dov, thaum no Leej tuav nkaus tau Lwm txhais tes lauj ntswj kiag rau nraum nraub qaum, nias kiag tuaj rau hauv av. Ces Leej tswj nkaus kiag rau saum Lwm xwb qwb, thiab Lwm cia li nti tsis tau li lawm. Ho Kab los twb mag sab ntsuav. Thaum no Lis Tsu twb tuav nkaus rau Kab caj dab thiab tsa hlo nrig tuaj mus rau Kab. Thaum uas Kab pw ntxeev tiaj kus hauv av, ces Kab thiab Lwm nkawd thiaj li swb Leej thiab Lis Tsu nkawd lawm. Thaum no lub txiv huab tais thiaj li hais tias, Kab thiab Lwm, neb niam khav khav yuav mus kawm txuj, saib seb kawm tau zoo li neb xwb, ua ciav ho tsis mloog kuv hais, kawm twj ywm hauv vaj loog xwb tseem mus thab kom poob ntsej muag thiab. Tub rog cia li coj Kab thiab Lwm nkawd coj mus txiav caj dab. Thaum no lub mas qhov no tsis nco qab lawm. Thaum uas txiv huab tais Lis Pov yuav kom lawv sib ntsuas zog, mas txiv huab tais Lis Pov yeej hais rau Kab thiab Lwm nkawd hais tias yog txiv huab tais Lis Pov ob tug tub ntsuj uas txiv huab tais Lis Pov qhia los ntawd tseem swb Kab thiab Lwm nkawd thiab, ces txiv huab tais Lis Pov yuav muab nkawd txiav caj dab. Ho yog nkawd swb no ces txiv huab tais yuav muab nkawd coj mus txiav caj dab. Yog li ntawd Leej thiab Lis Tsu nkawd thiaj li siv tag nrho zog thiab. Txog thaum kawg nkawd thiaj li yog ob tug yeej lawm. Ces thaum hnov dheev txiv huab tais Lis Pov hais tias cia li coj Kab thiab Lwm nkawd coj mus txiav caj dab tam sim no. Thaum no lauj, Leej thiab Lis Tsu nkawd thiaj li txhos caug ntua, thov hais tias, Txiv huab tais Lis Pov, thov koj tseg thawj hauv rog Kab thiab Lwm nkawd thiab. Txawm li cas los nkawd txoj kev txhaum no twb tsis tau ua rau leej twg muaj kev kub ntxhov qhov twg thiab. Lis Pov thiaj li hais tias, Kuv ua txiv huab tais zaum rawv ntawm no qhov muag ple lawm tos, nkawd tseem tawv nyom ua dab tsi tsis saib kuv ua txiv huab tais li. Li no tsis txhaum es yog dab tsi? Cia li coj mus txiav caj dab. Tiam sis thaum no cov tub rog thov zom zaws hais tias kom tseg thawj hauv rog Kab thiab Lwm nkawd tsis txhob txiav caj dab. Ces txiv huab tais thiaj li hais tias, Ua li ntawd los tau kawg, yog li kav tsij khaws nej ob lub taub hau tseg, tsis txhob cia muaj lwm zaus ntxiv. Yog hais tias tseem muaj me ntsis ntxiv thiab, nej ob lub taub hau kawg tu xwb. Cia li coj nkawd coj mus nplawm ib leeg 80 zaus. Thaum no lauj, nkawd thiaj li raug cov tub rog muab cab coj mus nplawm nraub qaum ib leeg 80 nplawm. Kab thiab Lwm nkawd raug nplawm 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 nplawm, txog qhov hais tias nkawd ob leeg ces yeej nti tsis taus li lawm, nkawd cia li hnov qab hlias lawm xwb. Npaum li ntawd los txiv huab tais tseem muaj siab ntxhia los haus dej haus cawv nrog nws tej phooj tej ywg, nrog nws tej thawj hauv rog uas nws nyiam. Thaum no lauj, Kab thiab Lwm nkawd ob kwv tij no los kuj tsis yog tej neeg dog dig tom tej thiab. Kab txiv ces txawm yog tus thawj tswv nroog ntawm ib lub nroog nyob puab kiag rau sab ciam teb ntawm Suav thiab Hmoob, uas yog puag nram lub nroog Tsheej Tsum ntag, thiaj li ua rau Kab nws chim siab kawg nkaus. Thaum Kab thiab Lwm nkawd xeev los, Kab thiab Lwm nkawd mas chim siab kawg nkaus li. Nkawd tsuas yog ua raws li txoj kev cai ntawm txiv huab tais Vwj Xeeb Pov tawm los tseg xwb, xav tsis txog hais tias txiv huab tais Lis Pov yuav khav theeb thiab xa pom nws tus kheej ntawm nws cov txuj nkaus nkaus xwb. Tsis tas li xwb haj tseem muab nkawd rau txim hnyav tag mus no thiab. Ces Kab thiab Lwm nkawd ob leeg thiaj li sib sab laj hais tias, yog cia zoo li no mus ntxiv tom ntej no zoo tsis zoo nkawd ib nyuag ua txhaum, ntshe nkawd ob leeg kawg raug txiav caj dab xwb. Ces Kab thiab Lwm nkawd thiaj li ob leeg tawm lub tswv yim. Kab thiaj li hais tias, thaum ub kuv nrog kuv txiv nyob, kuv txiv peb nyob puab ciam teb, haiv neeg Suav xav hais tias siab lim hiam los yeej tseeb tiag, tiam sis luag ntse dua txiv huab tais Lis Pov tam sim no. Luag ua dab tsi muaj txheej txheem muaj qib, tsis zoo li txiv huab tais Lis Pov uas nws xav ua dab tsi ces nws ua xwb. Kuv xav hais tias wb cia li mus nyas quav txias tua kom tau txiv huab tais Lis Pov thiab khiav rov qab mus rau puag nram kuv txiv, nqa txiv huab tais Lis Pov lub taub hau mus nce nyiaj ntawm txiv huab tais Suav xwb, ntshe wb lub neej yav pem suab tseem yuav muaj hom phiaj deb thiab dav tshaj li qhov ntawm no. Ces thaum no Lwm thiaj li quaj quaj, Lwm thiaj li hais tias yog lawm, mob tag npaum li no los txiv huab tais Lis Pov yeej tsis quav ntsej, txhaum me ntsis me ntsis xwb los muab ua qhov loj. Wb kav tsij nyas quav txias tua kom tau nws ua ntej xwb, ua ntej thaum uas wb ob lub caj dab nws yuav raug nws muab txiav. Ces thaum no Kab thiaj li hais tias yog lawm, nyob nrog ib tug txiv huab tais zoo li no xwb nyob ib hnub xam ib hnub, ib nyuag ua tsis haum nws siab xwb mas nws txawm sim muab yus txo qib, muab yus nplawm ua lwj ua liam. Zoo li no txawm wb yog thawj hauv rog los tsis pes tsawg hnub tom ntej no ntxiv xwb, ntshe wb yuav raug txo los ua cov lwm tub rog nyob tuaj puag tom qub qab pob tw lawm xwb. Thaum no lauj, nyob los muaj ib hmo, hmo ntawd txiv huab tais Lis Pov nws txawm haus cawv qaug qaug tag zog, ces txiv huab tais Lis Pov txawm los pw tib tug me tsw cawv ntxiag rau saum nws lub txaj. Ces Kab thiab Lwm nkawd txawm nkag los txog ntua rau hauv chav uas txiv huab tais Lis Pov pw. Nyob rau sab nraum no, tus tub qhe tseem zov rawv, ces nws thiaj li hais tias, Neb tuaj dab tsi? Chim no twb lig lig, txiv huab tais Lis Pov nws twb pw lawm, neb rov qab mus tag kis mam tuaj dua. Nkawd tsis hais dab tsi, Kab los yeej yog ib tug nws muaj txuj siab lawm thiab. Kab thiaj li ncav tes mus tib nkaug rau ntawm tus tub qhe ntawd lub pob qa nrov khoom tam sim, nws thiaj li pov nkaus thiab zaum zuav zog rau hauv av lawm xwb. Ntsiag to yeej tsis muaj leej twg hnov. Nkawd nkag los txog sab hauv no, txiv huab tais Lis Pov ua qaj nrov li nrov xwb, tseem puav rawv tib hub cawv rau ntawm xub ntiag, ho pw pliam pliaj ntus yeej tsis hnov ntiaj teb tog twg li lawm. Kab thiab Lwm nkawd cia li nam ntxiag los tsa hlo ntaj rau xwb. Thaum no lauj, thaum txiv huab tais Vwj Xeeb Pov nws hnov dheev hais tias nws tus kwv peb uas yog tsav txuj tau tag sim neej los ntawm qhov uas nws raug nws cov tub rog rov qab muab nws txov, ua rau txiv huab tais Vwj Xeeb Pov zog ntaug nphaws, cia li rov qab zaum ntua rau hauv nws lub rooj. Vwj Xeeb Pov nws rov qab peem peem sawv tau los, ces nws txawm tawm plaws tuaj mus twb tsis tau txog ntawm taw rooj, nws cia li vau zaum ntua rau hauv av lawm xwb. Vwj Xeeb Pov mas chim siab thiab quaj kawg nkaus li. Tiam sis txiv huab tais Vaj Hmoob, nws yuav sawv kev tam sim mus tsis tau, thiab tam sim ntawd los cov tub rog sawv daws lawv cheem cheem tsis pub rau Vwj Xeeb Pov sawv kev mus thiab. Vim kev uas txiv huab tais yuav sawv kev mus ib koom lub ntees tuaj qhov twg, yeej yuav tsum muaj ntau tus huab tais thiab Suav liab los yuav tsum paub txog thiab. Yog li no mas yuav tsum yog muaj tub rog nrog txiv huab tais mus tib ntxiag txog txhiab pua leej xwb mas thiaj li yuav tau luag sawv kev mus thiab. Thiab tam sim ntawd los txiv huab tais Vwj Xeeb Pov cov txiv tsav xwm txawm hais rau txiv huab tais Vwj Xeeb Pov hais tias, txiv huab tais, koj yuav tsum xav kom zoo tso ua ntej koj yuav sawv kev mus, vim hais tias tam sim no tsis yog koj ib leeg xwb thiaj li yuav tuaj mus koom txiv huab tais Lis Tsab Pov lub ntees tuag. Tuag tsis tuag los nws twb yeej tuag lawm thiab. Yog li koj yog txiv huab tais Lis Pov ib tug tij laug uas tau cog lus haus ntshav tes ua ke lawm, ho Tsav Txuj los kuj yog ib tug ntawm nej peb leeg. Yog li Tsav Txuj los yuav tsum tuaj mus, ho koj los yuav tsum tuaj mus. Thaum zoo li no ces yuav ua rau lub nroog Tiaj Xyoob Dag thiab lub nroog Vaj Hmoob uas yog ob lub nroog tseem ceeb no tsis muaj leej twg zov. Yog hais tias Suav liab lossis yog cov neeg sab hauv no xav sawv tawm tsam los yeej tau. Nws yog ib qho phom sij heev, yog li ntawd kuv xav hais tias koj yuav tsum tau txib koj cov tub rog coj txiv huab tais Lis Pov lub cev tuag, tuaj ua lub ntees nyob rau hauv koj lub vaj loog no xwb. Thaum no Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, tsis tau, kuv tus kwv twb tuag lawm, chim no tso uas nej tseem los cheem kuv li ko. Kuv yog nws tus tij laug, mus koom nws tsis tau. Nws twb tuag lawm los haj tseem yuav kom nws tuaj thawj kuv xwb thiab. Yav tag dhau los nws tuaj thawj kuv tuaj nrhiav kuv xwb yeej txaus dhau lawm. Hnub no nws siav twb tu nrho, es tseem yuav kom kuv nyob hauv tsev tos nws mam tuaj thawj xwb. Kuv yuav mus pom kom tau kuv tus me kwv, thiab mus nrhiav kom tau tus ntsej muag uas muab kuv tus kwv tua ntawd. Thaum no lauj, Vwj Xeeb Pov yeej yog ib tug neeg ntsia pom deb pom dav, ua txoj hauj lwm loj qhov twg los yeej ua tau. Tiam sis nws yog ib tug neeg uas hlub tshua luag lwm tus, hlub tshua tej kwv tej tij dhau. Thaum uas muaj tej qhov xwm txheej zoo li no ces ua rau Vwj Xeeb Pov nws twb tswj tsis tau nws tus kheej tag nrho li lawm, ua rau nws cia li rais mus ib tug neeg qhov qeb. Thaum lub caij nyoog zoo li no, ces thaum no vim yog txiv huab tais Vwj Xeeb Pov uas tam sim no yog txiv huab tais Vaj Hmoob lawm, nws thiaj li yuav tsum tau saib xyuas txoj ncauj kev kom zoo ua ntej nws yuav sawv kev tuaj mus koom nws tus me kwv Lis Pov lub ntees tuag. Tiam sis nyob li ntawm Tsav Txuj nws twb xub tuaj txog rau hauv lub nroog lawm. Thaum Tsav Txuj hnov dheev li ntawd xwb ces nws twb dhia kiag tuaj ua ntej. Tsuas yog muaj peb tug tub rog thiaj li caum tau Tsav Txuj tuaj mus xwb, ho 500 leej tub rog lawv qab tuaj, vim yog txiv huab tais hnov dheev xwb ces nws twb sawv tsees tuaj mus lawm tsis npaj txog dab tsi li. Thaum Tsav Txuj tuaj txog ntua, Tsav Txuj thiaj li tuaj nug tsuj tsuaj, ces lawv thiaj li hais tias Kab thiab Lwm nkawd yog tus txiv tuam los pav thiab tus tswv nroog nyob rau ib lub nyuam nroog hu ua lub nroog Dawm Cua no, thiab lub nroog Dawm Cua no nyob puag nram qub qab, nyob puag nram yav qab teb, puab kiag rau lub teb chaws Suav ntawm lub nroog Tsheej Tsum lawm. Ces Tsav Txuj thiaj li tsis hais dab tsi ntau, nws coj kiag nws peb tus tub rog ntawd phov nees ntws mus rau puag nram lub nroog Dawm Cua lawm. Thaum no Tsav Txuj nws tuaj mus ib hnub yeej tsis so li, nws thiaj li tuaj txog ntua rau hauv lub nroog Dawm Cua. Tsav Txuj tuaj txog, nws mam li tuaj noog tus tswv nroog ntawd no, cov pej xeem sawv daws tej vaj tse ces twb ntsoog tas, twb raug tus tswv nroog uas yog Kab txiv thiab Kab txiv cov tub rog, lawv twb mus muab cov pej xeem no tej nyuj neev cab, sau tej nyiaj qab nas nyiaj kub lawm du lug, vim lawv paub hais tias nyob tsis tau lawm. Vim hais tias Kab thiab Lwm nkawd mus muab txiv huab tais Lis Pov tua, ces Kab tsev neeg thiab nws tsob noob yuav tsis seem txog ib tug li, yog hais tias tseem tos txiv huab tais tuaj txog thiab. Ces Kab txiv thiaj txiav txim siab txib nws cov tub rog sau tag nrho pej xeem tej nyiaj txiag thiab quab yuam txeeb pej xeem tej nyuj twm cab mus lawm du lug. Tsis tas li xwb, haj tseem nqa txiv huab tais Lis Pov lub taub hau khiav mus rau sab Suav lawm thiab. Thaum no lauj, ua rau Tsav Txuj nws chim siab kawg nkaus li, npau Tsav Txuj tawm kawg nkaus, nws nqis plhuav saum nws tus txiv nees los. Thaum nws hnov cov pej xeem hais tias tus tswv nroog twb khiav mus lawm, Tsav Txuj nkag mus txog hauv tus tswv nroog ntawd lub tsev yeej tsis tshuav ib yam dab tsi li lawm. Tsav Txuj nws thiaj li rho nws rab ntaj los mus laj hauv lub tuam tsev. Tsav Txuj qw nrov nrov thiab nws laj ib ntag tuaj mus, mas ua ntws phob ntsa thiab av mas qawj qees ti nkaus rau puag tom ub tom no, nrov pij poog ua nws txawm lug rau ub rau no. Cov pej xeem nyob cheeb tsam ze ntawd ces khiav zom pes zaws nkag zom zaws rau tom tej kev tsev ti ti lawm xwb. Tsav txuj tsoo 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 ua nws lub tuam tsev nphau kiag los mus, muab tsav txuj npoj tag nrho rau hauv. Ces cia li ntsiag to lawm tib pliag, tsav txuj peb tug tub rog thiaj li nkag zom zaws mus. Tsav txuj tib teg ua nws cov qaum tsev uas los npog tsav txuj ntawd tawm tag nrho, tsav txuj tawm hauv los mus. Tsav txuj tib tug plaub hau thiab hwj txwv ces ntxhov hnyo. Thaum no lauj, tsav txuj nws chim siab kawg nkaus, nws rov qab los nce hlo saum nws tus txiv nees. Tsav txuj peb tug tub rog uas nrog tsav txuj tuaj ntawd txawm cheem rau tsav txuj hais tias, Txiv huab tais, peb yuav mus tsis tau tom ntej, vim yog tias peb yeej txo cia teb Suav, peb yuav hla tsis dhau lub rooj vag ib zaug li. Tsav txuj paub hais tias mus los yeej mus tsis dhau tiag, vim lub rooj vag uas yog Suav liab ciam teb, tub rog zov txhiab pua leej xwb. Yog mus ntshe yeej txav tsis tau tid, yuav raug lawv cov xub hneev tua tuag ua ntej. Thaum no lauj, tsav txuj nws chim siab kawg nkaus, nws thiaj li rov qab los txog rau hauv txiv huab tais Lis Pov lub vaj loog. Thaum no lawv thiaj li ua ib siab muab Lis Pov lub cev coj los ua ntees ua dab ua qhua tag. Txiv huab tais Vaj Hmoob uas yog Vwm Xeeb Pov nws tuaj koom tau peb hnub xwb, nws yuav tsum tau rov qab kom sai li sai tau, vim hais tias txiv huab tais Vaj Hmoob yuav tso lub nroog nyob zoo li ntawd tsis tau. Ho txiv huab tais Tsav Txuj nws tuaj koom tau xya hnub, mas ua ntej thaum txiv huab tais Vwm Xeeb Pov nws yuav rov qab, txiv huab tais Vwm Xeeb Pov tau hais rau Tsav Txuj hais tias kom Tsav Txuj tsis txhob poob siab, thiab Tsav Txuj tsis txhob lam tau lam ua ua dog ua dig, tsam ces muaj kev puas tsuaj rau Tsav Txuj xwb. Tso txiv huab tais Vwm Xeeb Pov nws rov qab mus txog tsev, nws mam li txhib nws cov tub rog tshaj lij tuaj mus raws nrhiav thiab nyas quav txias tua kom tau tog yeeb ncuab uas yog cov Hmoob ntxeev siab ntawd xwb. Ces tus txiv huab tais Suav liab uas nyob puab rau lub nroog Tsheej Tsu ntawd, lub npe hu ua Ngoj Koo no, lossis yog hu tag nrho hais tias Txwm Ngoj Koo no. Thaum uas txiv huab tais Ngoj Koo hnov hais tias muaj ib tug tswv nroog Hmoob tau khiav los poob nws, los thov ua nws pab pawg, ces txiv huab tais Ngoj Koo kuj txais tos yam zoo kawg nkaus. Tiam sis thaum uas tus thawj tswv nroog Hmoob ntawd tus me tub uas yog Kab txawm nqa tau lub thawv ua ntim txiv huab tais Lis Pov lub taub hau, hais tias qhov ntawd yog ib qho koom plig uas nws xav muab rau txiv huab tais Ngoj Koo no. Ces thaum txiv huab tais Ngoj Koo tus tub qhe los muab qhib plho saib no ua ces yog ib lub taub hau neeg. Txiv huab tais Ngoj Koo txawm nug hais tias tus ntawd yog leej twg. Kab txawm qhia hais tias tus no ces txawm yog peb Hmoob ib tug txiv huab tais lub npe hu ua Lis Pov, uas yog tus txiv huab tais kav tswj lub nroog Toov Seem ntag. Tam sim no Kab twb muab nws tua tuag lawm, lub nroog Toov Seem tsis muaj txiv huab tais, yog li zoo ib lub hwv tsam rau txiv huab tais Ngoj Koo tuaj mus tsoo kawg nkaus li. Txiv huab tais Ngoj Koo thiaj li nug hais tias tus ntawm ko puas yog tus txiv huab tais Lis Pov, uas yog txiv huab tais Vwj Xeeb Pov ib tug kwv uas tau cog lus haus ntshav tes hais tias yuav tuag ua ke no. Ces Kab txawm hais tias yog ntag, tus no ces txawm yog tus neeg tseem ceeb ntawd ntag. Thaum no txiv huab tais Ngoj Koo nws yeej tsis muaj lub suab luag li. Txiv huab tais Ngoj Koo txawm npuaj rooj ntxhias nrov npag tam sim. Txiv huab tais Ngoj Koo thiaj li hais tias koj tus ntawm ko txob plaub tso, koj tseem tsis txob rau koj tus kheej, tseem txob tuaj kom txog kuv thiab. Tub rog cia li coj lawv cov neeg no coj mus tua pov tseg kom tag, mas cov kwv tij Hmoob uas khiav los mus poob Suav liab zaum ntawd kam muaj tag nrho txwm nkaus 100 leej ntag, uas yog Kab thiab Lwm nkawd ob tsev neeg thiab nkawd cov tub qhe, vim tias nkawd yog neeg muaj nyiaj ces yeej muaj tub qhe nrog ncig. Thaum no Kab lawv ob tsev neeg raug Suav liab muab cab coj mus txiav caj dab tag nrho, vim yog tib qho ntshai hais tias yog txiv huab tais Lis Pov lub taub hau nyob rau ntawm no, txiv huab tais Lis Pov thiab Tsav Txuj nkawd yeej yuav tso tub rog tuaj raws tua. Txawm hais tias yuav tuaj tsoo tsis tau Suav liab lub nroog no los ntshe yeej yuav ntsib kev puas tsuaj yam ntau kawg nkaus xwb xwb li ntag. Vim yog ntshai li no ces txiv huab tais Suav liab thiaj li muab tsev neeg no tua tuag tag, txhawm rau qhov qhia hais tias txiv huab tais Ngoj Koo tsis yog tus nqis tes ua tej hauj lwm no. Thaum no lauj, nyob li ntawd Vwj Xeeb Pov nws paub hais tias tsoo tsis tau, tab tom yuav coj cov tub rog tuaj tuag. Txawm hais tias Suav liab yuav ntsib kev puas tsuaj los ntshe yuav tsis yog ib qho yooj yim, thiab yog txhib kom Tsav Txuj coj tub rog tuaj mus tsoo ntshe ob lub nroog yuav tsis muaj txiv huab tais zov, haj yam yuav phom sij heev. Ces Vwj Xeeb Pov thiaj li txhib nrees rau Tsav Txuj hais tias txawm npaum li cas los kom Tsav Txuj nws tsis txhob coj tub rog tawm mus tua, tso rau txiv huab tais Vwj Xeeb Pov mam li txib nws cov tub rog tshaj lij nyas quav txias tuaj mus raws tua kom tau Kab thiab Lwm nkawd, txiav kom tau nkawd ob lub taub hau xwb. Tiam sis thaum no lauj, cov tub rog lawv tuaj txog, ces Kab thiab Lwm nkawd twb raug Suav liab muab tua tuag tas. Cov tub rog tshaj lij ntawd thiaj li tsis ua li cas rau Suav liab, tiam sis lawv kuj nqa tau txiv huab tais Lis Pov lub taub hau rov qab los lawm thiab. Vim yog Suav liab yeej txhob txwm muab txiv huab tais Lis Pov lub taub hau coj tuaj txawb rau puag nraum ntsab laj kab no, vim paub hais tias txiv huab tais Vwj Xeeb Pov yeej yuav tsum tso tub rog lawv qab tuaj xwb xwb li ntag. Txhawm kom txhob muaj teeb meem kev kub ntxhov rau txiv huab tais Ngoj Koos, nws thiaj li muab txiv huab tais Lis Pov lub taub hau coj tuaj txawb puag nraum tus laj kab, thiab yeej tseem ntim rau hauv lub thawv zoo zoo li qub. Ces thaum no txiv huab tais Vwj Xeeb Pov thiaj li rov qab coj txiv huab tais Vwj Xeeb Pov tus kwv Lis Pov lub taub hau coj mus faus xyaw nrog rau nws lub cev lawm, thiab teeb tsa rau lub nroog Toov Seem rau txiv huab tais Lis Pov tus me tub uas lub npe hu hais tias Lis Liaj Qhua no ua tus kav tswj lub nroog, vim pom tau hais tias Lis Liaj Qhua los yog ib tug neeg uas muaj zoo lub laj lim tswv yim, thiab thiaj li yog tub huab tais. Ces thaum txiv huab tais tag lub neej txoj sia lawm, thiaj li tso rau tub huab tais ua tus sawv los kav tswj lub nroog txuas ntxiv. Lis Liaj Qhua, nws tus cwj pwm txawv hlo lawm nws txiv, mus nkaus qab tes ntxeev ua qaum tes xwb. Lis Liaj Qhua yog ib tug neeg uas muaj lub ntsiab muag lub ntsej muag luag ntxhi tas li, thiab nws lub siab ntev dhawv, tham lus nrog leej twg los yeej haum xeeb. Mas thaum txiv huab tais Vwj Xeeb Pov tuaj koom txiv huab tais Lis Pov lub ntees tuag, txiv huab tais Lis Pov tus tub Lis Liaj Qhua yeej hais rau Vwj Xeeb Pov hais tias, hlob Vwj Xeeb Pov, kuv yeej ntshai rwg hais tias nyob tsam lam muaj hnub no cov tub rog ze ntawm kuv txiv sab lam rov qab tig ntxeev siab vim yog kuv txiv tus cwj pwm. Kuv twb yeej tau hais rau kuv txiv ntau zaus lawm, tiam sis xav tsis txog hais tias kuv txiv yuav tsis nco mloog. Nyob rau hmo ntawd kuv txiv tau txib kom kuv coj tub rog mus ncig saib xyuas ciam teb lawm, kuv thiaj li tsis paub hais tias kuv txiv nyob hauv tsev yuav haus dej haus cawv qaug npaum li no, thiab nws yuav tsis nco qab ceev faj nws tus kheej li, thaum uas nws twb yeej paub hais tias nws muaj cov neeg ntxub nws coob leej ntau tus no. Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, me tub Lis Liaj Qhua, koj yog ib tug neeg muaj laj lim tswv yim zoo, koj yuav tsum hlub koj ob tug muam thiab koj niam, thiab hlub lub teb chaws. Ces thaum ntawd los Vwj Xeeb Pov thiaj li teeb tsa rau Lis Liaj Qhua ua tus kav tswj lub nroog Toov Seem txij hnub ntawd los. Thaum lub sij hawm uas Zeej Yim tau khiav los nyob rau hauv lub nroog Laj Tsawb, los nyob ze ze rau ntawm nws niam, txawm rau qhov Zeej Yim thiaj li yuav tau mus saib xyuas thiab mus cuag tau nws niam. Txawm hais tias Zeej Yim niam yuav tsis tau paub hais tias Zeej Yim twb los nyob rau lub nroog Laj Tsawb no lawm los Zeej Yim tsuas yog hais tias nws tau los nyob ze ze no. Qhov uas Zeej Yim tsis coj Zeej Yim niam tawm hauv vaj loog thiab mus nrog Zeej Yim niam nyob, mas Zeej Yim yeej paub hais tias nws cov yeeb ncuab muaj coob muaj ntau, yog hais tias Zeej Yim coj Zeej Yim niam lawm thaum twg, nws cov yeeb ncuab yuav tsum raws qab tau thiab pom xwb. Ces Zeej Yim thiaj li xum ua ntsiag to tsis qhia rau leej twg. Tiam sis Mooj Tab nws kuj raws qab tuaj nrhiav tau Zeej Yim nyob rau thaum kawg. Mooj Tab tau tuaj qhia txhua tsav txhua yam rau Zeej Yim hais tias qhov uas Vwj Loov Thaij raug ntes zoo li ntawd los twb yog vim Vwj Loov Thaij nws txhob txwm tuaj pab Zeej Yim xwb, kom Zeej Yim cia li rov qab mus pab Vwj Loov Thaij, yog tsis li ntawd Vwj Loov Thaij yuav tsum tuag xwb. Tiam sis lub sij hawm no Zeej Yim nws tseem tsis tau ntseeg tej uas Mooj Tab tau hais los ntawd, vim hais tias Mooj Tab tsis muaj pov thawj tim khawv dab tsi li. Zeej Yim thiaj li hais rau Mooj Tab hais tias, tej koj hais los ko yeej muaj chaw txawb chaw rau kawg, tiam sis kuv tsuas yog hnov koj hais ntawm koj lub qhov ncauj xwb, yuav ua li cas kuv thiaj li ntseeg tau koj? Mooj Tab thiaj li hais tias, txawm koj tsis ntseeg kuv los koj tsim nyog yuav tau ntseeg koj niam Paj Zeb thiab. Thaum no lub ib txwm Zeej Yim niam Paj Zeb yeej tsis tau hais rau Zeej Yim ib zaug los dua li hais tias nws khaws los yog Zeej Yim yog nws yug tiag. Thaum no ces Mooj Tab thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, ib txwm koj niam yeej tsis tau qhia qhov tseeb rau koj li los? Zeej Yim thiaj li hais tias, qhov tseeb dab tsi? Qhov tseeb hais tias koj niam nkawd khaws koj los xwb. Kuv pom koj zaum kawg nkaus yog koj poob rau hauv tus niam dej ib ce ntsoog tas, txhais tau hais tias koj niam nkawd yuav tsum khaws koj tau hauv hav dej los xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, koj twb pom kuv ib ce ntsoog tas, txhais tau hais tias tus ntawd thiab kuv tsis yog tib tug lawm. Tus koj pom ntawd yeej yuav tsum tuag lawm, ho kuv yeej yog kuv niam thiab kuv txiv nkawd yug tiag. Koj tus Zeej Yim tsis yog kuv, kuv yog Tshwj Xeeb, koj cia li rov qab mus tau lawm. Thaum no ces Zeej Yim txawm lem fiav rov qab los lawm. Nws txawm tsis quav ntsej Mooj Tab, Mooj Tab txawm qw qw rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, koj yuav tsum rov qab mus pab kom tau koj tus tij laug Vwm Loov Thaij, nws muaj txiaj ntsig loj rau koj heev. Tiam sis Zeej Yim tsis quav ntsej dab tsi li. Thaum no lub Zeej Yim los ploj qab ntais, thaum ploj qab kiag nti qhov muag kiag ntawm Mooj Tab lawm ces Zeej Yim thiaj li mam rov xav. Thaum no nyob rau hmo ntawd Zeej Yim thiaj li rov qab los mus saib nws niam. Thaum no Zeej Yim niam tab tom kho kho chaw yuav npaj pw, ces Zeej Yim niam txawm kho kho chaw rau Paj Ntsa thiab Nkauj Iab nkawd lub txaj tag ces nws txawm los kho kho rau nws lub thiab. Ua ciav Zeej Yim niam saib rau sab tom nws lub txaj sab tod, ciav pom ib tug nyuam tub sawv tib pob du lug tod. Zeej Yim niam nws poob siab nthav tiam sis nws kuj tsis ceeb dab tsi thiab, vim hais tias Zeej Yim niam yeej xav hais tias yuav tsum yog Zeej Yim, thiab nws yeej tos nrhw hais tias ib hnub twg Zeej Yim yuav tsum rov qab los. Thaum no thaum pom dheev hauv sab ko taw xwb ces Zeej Yim niam twb xav kiag hauv siab hais tias yuav tsum yog Zeej Yim. Nws maj mam ntsia siab lawm zuj zus tuaj mus, ua ciav pom kiag lub ntsej muag yog Zeej Yim tiag. Zeej Yim niam ces quaj qw, quaj ntxhi mus qawm nkaus rau Zeej Yim thiab khawm nkaus rau xub ntiag ruaj ruaj tag zog. Thaum no Paj Ntsa thiab Nkauj Iab nkawd thiaj li rov qab sawv tsees los ntsia ntsia ua ciav Zeej Yim twb los txog ntawd thaum twg lawm. Ces nkawd thiaj li sawv vij voog los mus rau tom Zeej Yim thiab hais tias, Tij laug, koj twb rov qab los lawm los? Thaum no Zeej Yim niam thiaj li hais tias, Niam tus me tub nws zoo li cas lawm xwb? Ua ciav nws yuav tso nws niam nyob ib leeg ntev ua luaj li no li, nws tsis nco nws niam li los? Thaum no Zeej Yim thiaj li plhws zoj rau nws niam taub hau thiab hais tias, Kuv niam, kuv nco thiab txhawj koj tshaj plaws lub sij hawm thaum kuv nyob deb lawm. Kuv txhawj xeeb koj txhua txhua hmo kuv yeej pw tsis tsaug zog, tiam sis tsuas yog kuv paub hais tias koj nyob nyab xeeb xwb kuv lub siab twb kaj lawm. Tam sim no yuav qhia rau leej twg paub hais tias kuv rov qab los tsis tau, vim tsis paub hais tias txiv huab tais Maum Nyaj Lwm nws xav zoo los xav phem, ho sab nraud los kuj tseem tshuav yeeb ncuab coob li coob xwb. Yog hais tias koj tawm mus thaum twg lawv yuav tsum paub xwb, kuv thiaj li cia rau koj nyob hauv no. Thaum no Zeej Yim niam thiaj li quaj quaj thiab plhws rawv Zeej Yim taub hau thiab hais tias, Niam tus me tub tshwj xeeb, niam yeej paub zoo thiab nkag siab txog niam tus me tub. Niam yeej tsis chim thiab tsis tu siab rau nws li, ntshe yuav sab nws heev, ntshe yuav nyuaj nws siab heev li. Thaum no lub Zeej Yim thiaj li hais rau nws niam hais tias, Niam, kuv rov qab los zaum no kuv tseem tshuav hauj lwm ua tsis tau tiav. Kuv thov nug koj ua niam ib los, thov koj tsis txhob npog tsis txhob zais kuv. Koj sim qhia qhov tseeb rau kuv seb kuv puas yog neb yug tiag tiag. Thaum no lub Zeej Yim niam txawm ruam tag thiab nws txawm ntsia ntsia rau Zeej Yim ces txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Me tub, yog koj noog dab tsi li ntawd ko, koj yeej yog niam roj niam ntshav, koj yeej yog niam yug tiag tiag. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais rau nws niam hais tias, Niam, kuv tsis paub xyov yog ua cas kuv tsis nco qab txhua yam yav tag dhau los lawm, tiam sis tam sim no muaj neeg raug teeb meem, tsis pes tsawg hnub tom ntej no xwb, luag yuav muab nws tua pov tseg. Yog hais tias kuv tsis mus pab, muaj neeg hais tias tus neeg ntawd yog kuv tus tij laug kiag, nws txhob txwm tuaj pab kuv xwb. Yog hais tias nws yog kuv tus tij laug tiag, kuv cia rau nws tuag zoo li ntawd, tag kuv sim neej no txawm tuag kiag los ntshe kuv yuav pw tsis qi muag li. Yog li koj ua kuv niam, koj yog kuv niam, koj sim qhia qhov tseeb seb tus ntawd puas yog kuv tus tij laug tiag. Yog koj hais tias tsis yog, kuv yuav ua ib siab tsis rov qab mus pab nws. Thaum no Zeej Yim niam os, nws xav zoj lawm ntev loo, nws twb dag nws tus me tub los tau ntev tav no, tau plaub lub xyoo nkaus los no lawm. Yog hais tias ib hnub twg nws tus me tub paub hais tias yog nws dag xwb, yog tias muaj tseeb li tus me tub hais los ntawd tiag, ntshe tus me nyuam yuav tsis zam txim rau tus leej niam, ntshe nws yuav tu siab mus tag ib sim neej li. Ces tus leej niam thiaj li hais tias, Me tub, niam thov txim os. Puag thaum ub niam muaj ib tug me tub zoo nkaus li koj thiab, nws lub npe hu ua Tub Pov no. Niam hlub nws tshaj li niam ob lub qhov muag, hlub tshaj li niam txoj sia. Tiam sis txog thaum kawg nws tau tuag tso niam tseg lawm thiab. Cia tau peb lub xyoo los tom qab, koj txiv wb thiaj li tuaj nrhiav tau koj. Niam lub siab rov qab kaj npaum nkaus li tus duab ntsa saum lub hnub tuaj rau lub ntiaj teb. Niam yeej tsis xav hais tias koj yog lwm tus sab nraud li. Txawm hais tias lub sij hawm ntawd koj yuav yog ib tug me nyuam uas txaus ntshai heev, koj txiv wb tej nyuj tej twm los koj muab ntaus tuag pawg pes lug xwb, los niam yeej tsis ntshai. Yeej xav twj ywm hauv nruab siab hais tias koj yeej yog niam tus me tub tiag. Tiam sis hnub no niam tus me tub, nws xav tau qhov tseeb, qhov uas nws xav tau yog nws tsev neeg. thiab nws lub neej qub qab tiag. Ntshe nws lub neej yav tag dhau los yuav mob thiab tsim txom heev. Niam tsis xav kom nws rov qab mus zoo li qub lawm, vim niam hlub nws heev. Thaum no lub Zeej Yim nws thiaj li mam ntseeg hais tias txhua txhua yam uas Mooj Tab hais los ntawd yog qhov tseeb. Thaum uas nws niam tau qhia txhua tsav txhua yam rau Zeej Yim, thaum no Zeej Yim niam hais tias niam tus me tub, niam thov txim os. Nws hais li ntawd thiab nws quaj kawg nkaus li. Zeej Yim thiaj li nas ntxiag los qawm lias nws niam rau hauv Zeej Yim xub ntiag thiab hais rau nws niam hais tias, Niam, ua koj tsaug nawb, koj thiaj yog kuv niam tiag. Kuv tsuas mus qiv tau lwm tus lub plab los yug kuv xwb, tiam sis kuv niam tiag thiaj li yog koj. Koj nyob twj ywm ntawm no tos kuv, kuv yuav rov qab mus pab kuv tus tij laug tso. Thaum no Zeej Yim tab tom yuav los mus, Zeej Yim niam tuav nkaus nws txhais tes ruaj ruaj, ces Zeej Yim thiaj li tig hlo rov qab los. Zeej Yim niam kuj tsis pom qab yuav cheem nws li cas, ces tsuas hais tau tib lo hais tias, Niam tus me tub, ceev faj kom zoo ne. Vim paub hais tias txawm yuav cheem li cas los Zeej Yim yeej yuav mus, vim ntawd yog nws tus tij laug lawm. Thaum no lub Zeej Yim thiaj li tawm plaws rau sab nraud, Zeej Yim niam tawm plaws tuaj qhib kiag lub qhov rooj xwb twb tsis pom Zeej Yim lawm. Nyob rau hmo no Zeej Yim thiaj li rov qab los rau puag tim lub qab zeb uas nws muab nws lub yias hlau thiab rab ntaj faus tseg rau lub qab zeb ntawd es nws dov lub pob zeb los npog rau lawm. Zeej Yim mus txiav kiag tau ib tug ntoo luaj nkaus plab hlaub ntxig kiag rau hauv qab nyom kiag ua nws lub pob zeb ntxeev hlo rau sab nrad. Nws thiaj li mus fus tsuag tsuag cov av liab ploog nyob rau hauv lub qab zeb ntawd, ces thiaj li tshwm plaws lub qab yiag. Tus duab qaim hli ci tuaj mus rau lub yias ua rau ntsa paug xwb. Zeej Yim dawj kiag tau lub yias hlau uas yuav los thaiv xub ntaj xub hneev ntawd, thiab rab ntaj nyob rau hauv lub qab yiag nws lauj kiag nrov seeb tam sim. Thaum no lub Zeej Yim nws thiaj li dua zog ib txoj khaub hlab liab coj los pav kiag rau ntawm hauv pliaj. Thaum no nws sawv tsees thiab muab lub yias khuam nkaus rau nraum nraub qaum, ho muab rab ntaj sia zoj tuaj rau ntawm duav. Nws tig hlo rov qab saib zoj nram qub qab no ua ciav Mooj Tab twb tuaj sawv nram Zeej Yim qub qab nrad thaum twg lawm. Zeej Yim thiaj li hais rau Mooj Tab hais tias, Kuv tus kheej npaj txhij lawm, wb cia li rov qab mus pab kuv tus tij laug tam sim no. Thaum no lub Zeej Yim thiab Mooj Tab nkawd maub hmo ntuj tuaj mus tsuas yog pom hais tias laim plawv plias puag saum tej ntsis ntoo, txog tej lub roob nyom do do, mas pom ob leeg kiag dub lus laim plawv plias saum tej ntsis nroj tuaj mus lawm xwb. Thaum no zoo yam li Zeej Yim nws rov qab los ua li ntsa thiab siv tau nws cov txuj tau puv npog. Thaum no lub nyob rau hauv lub vaj loog uas Vwj Loov Thaij raug kaw ntawd, Vwj Loov Thaij nws tus kheej tab tom raug tsim txom ya hnyav kawg nkaus. Nws raug cov hlua pos hlau nplawm ua nws Vwj Loov Thaij tej nqaij tawv nraub qaum, nws tej tsho ces ntuag tas, ntshav ces ntws liab vog thoob plaws ib ce. Tiam sis Vwj Loov Thaij nws yeej tsis quaj tsis ntsaj ib suab li. Nws haj tseem luag thiab cem rau tus xib fwb laus hais tias, Tsis muaj hnub uas koj yuav nrhiav tau Zeej Yim, vim Zeej Yim nws tshaj lij thiab yog ib tug neeg muaj peev xwm, muaj zoo txuj dua ntais hauv koj pab pawg tub peev xeem lawm. Ua rau tus xib fwb haj yam npau taws, tus xib fwb thiaj li mus chua zog tau txoj hlua nplawm ntawm xib fwb tus peev xeem uas nws kom nplawm Vwj Loov Thaij ntawd. Nws tib nplawg pem hauv siab no tuaj mus, ua nws Vwj Loov Thaij ces plhws pliaj ntu, nws ob sab tes raug khi nyob rau hauv lub nkuaj hlau, ua rau thaum no nws tsis muaj lub zog txheem li lawm. Dai ncuv tib tug me taub hau paub leg, ob txhais tes ces ua viam viam lawm xwb. Ua ciav tam sim ntawd txawm muaj ib tug tub rog li ntsa khiav tso sa ntws tuaj txog ntua thiab hais rau tus xib fwb laus hais tias, Xib fwb, tam sim no hauv vaj loog loj muaj teeb meem lawm. Xib fwb thiaj li tig hlo los thiab nug hais tias, Yog muaj dab tsi? Tus peev xeem ntawd thiaj li hais tias, Xib fwb, Ntxaiv Ib Cuaj thiab Mooj Tab nkawd rov qab los. Tsis muaj leej twg cug tau Ntxaiv Ib Cuaj li vim nws rab ntaj khov heev. Thaum no xib fwb thiaj li tawm plaws los, los txog ntua nraum lub ncauj tsua, xib fwb thiaj li txib kiag rau lawv sawv daws hais tias, Zov ib ntxaiv xya kom zoo, tsis txhob pub leej twg tawm tau hauv los. Yog leej twg tawm hauv los tua pov tseg kom tas, ho yog leej twg yuav nkag mus los tua pov tseg kom tas thiab. Mas thaum no nyob rau lub qhov tsua no nws tsuas yog muaj ob lub qhov tawm xwb, tiam sis ib lub ces tu tsag poob rau puag hauv dej tsaws tsag tob li tob, leej twg dhia mus ces kawg tuag xwb. Ho lub ncauj tsua loj no ces muaj 18 tus tub rog li ntsa ua tshaj lij thiab muaj cuab yeej txhij tes kiag nyob rau sab nraum no zov lub ncauj tsua no. Thaum no lub nyob li ntawm Zeej Yim thiab Mooj Tab nkawd, Zeej Yim yeej paub hais tias tuaj rau yav hmo ntuj cov tub rog li ntsa no coob npaum no, mas ntshe yeej yuav ntaus tsis yeej kam tsis yeej li ntag. Ces Zeej Yim thiaj li tso nruab hnub, thaum tab tom pom pom kev ntawd ntag, Zeej Yim twb tuaj tsoo ua nws qhov rooj ces tawg tag lub rooj vag loj, thiab nkag tau los rau hauv lub vaj loog. Thaum no nyob li ntawm Mooj Tab, nws tsuas yog muaj ob rab ntaj thaiv cov hnub qub thiab cov xub hneev. Yog hais tias Mooj Tab mus chwv tau tus neeg twg lawm, lossis yog nws tau mus ntsia tus neeg twg ntsia Mooj Tab lawm, ces tus ntawd yeej hloov hlo los tuaj kiag Mooj Tab tog lawm xwb thiab ntag. Ho nyob li ntawm Zeej Yim, tsuas yog siv nws lub yias hlau los mus thaiv cov hnub qub thiab cov xub hneev, ho siv nws rab ntaj los mus txiav xwb. Thaum no cov tub rog li ntsa mas nkag dub vog tim tej npaum nkaus tom kab paj laug sab, nce tim tej phab ntsa tsev thiab nce vaj nce tsev thiab nce ntoo mas nplaum npaum nkaus li liab thiab cuam xwb. Thaum no Zeej Yim los txog ntua rau hauv plawv ntawm lub vaj loog, tsis paub hais cov hnub qub ya tim tej ces kaum tsev thiab saum tej qaum tsev tuaj mus rau Zeej Yim mas npaum nkaus li txhuav dej tuaj mus cab sab zaum pes zaws, tuaj mus nrov nrib nreeb rau Zeej Yim lub yias hlau ntawd uas nws thaws zaum pes zaws ya tuaj mus rau puag tim tej. Zeej Yim thiaj li maj mam txav mus ze zus ze zus, nws tib ntag rau ib tug ncej tsev ntawd tu nrho, ua rau sab ru tsev ntawd qaij hlo, nrov kloog tam sim, hmoov kab ces zeeg tsaws. Zeej Yim thiaj li khiav tso sawv ntxwv txiav rau cov ncej tsev uas nyob rau sab nraum no, uas luaj nkaus tog khawb teeb thiab ncej puab ntawd, ib ntag tu ntag tu ntag tu ua nws cov ncej tsev ntawd ces tu zaum pes zaws, ua rau phab tsev ntawd nphau tag nrho los mus tsuam rau cov nyob sab hauv no. Txawm hais tias Zeej Yim twb muaj lub yias hlau thiab nws rab ntaj ntawd los yeej thaiv tsis tau txhua txhua lub hnub qub txhua txhua tus xub hneev thiab. Thaum no tus tub rog li ntsa twg txav zoj los ze zog Zeej Yim xwb, ces Zeej Yim twb kiv pes lees tib ntag ua nws zuav zog ntawm chaw tuag xyab hlua. Tus twg los ze zog, Zeej Yim twb kiv pes lees tib ntag rau xwb thiab. Thaum no ces lawv thiaj li tsis muaj leej twg muaj tsab peev xwm txav los ze, nyob deb deb tua hnub qub thiab tua hneev tuaj mus xwb. Zeej Yim muab lub yias hlau coj los thaiv nws zaum tib pob, maj mam nam mus ze zus ze zus, ntag tu tuag kiag, nam mus ze zus ze zus ntag tu tuag kiag. Ua ciav tam sim ntawd txawm muaj ib txoj hlua fiav tuaj mus teb khiab nkaus ntawm Zeej Yim ko taw tig chua, ua nws Zeej Yim ntog nrov poog. Thaum no Zeej Yim xyab hlua rau hauv av, txoj hlua uas qiab nkaus Zeej Yim ko taw ntawd txawm lauj zog ua nws Zeej Yim swb nrov zig zawg. Thaum no ces tsis paub hais hnub qub thiab xub hneev ces tuaj mus nrov nrib nreeb saum Zeej Yim lub yias hlau, tiam sis nws ob txhais ko taw tshwm rau sab nrad, muaj plaub tsib lub hnub qub ces rhais dub vog ploj tag, tshwm me me rau sab saum no lawm xwb, nrov rhij rhuaj npij nphooj saum Zeej Yim txhais ncej puab. Zeej Yim thiaj li tib ntag txoj hlua ntawd tu nrho. Zeej Yim sawv tsees tam sim nws deeg deeg pauv lawm xwb, ntshav ces ntws ris sua. Zeej Yim thiaj li tso sa ntws mus nrov nphooj rau ntawm ib lub hub loj loj uas txawb rau sab nraum no cug dej, es muaj cov paj doj npuas thiab cov me nyuam ntses nyob rau hauv, ua nws lub hub ntawd tawg tag nrho, cov dej nchuav yaws los mus ywg Zeej Yim. Zeej Yim kiv pes lees tom ntej, sawv tsees los nws muab cov hnub qub rho tsuag tsuag, Zeej Yim cov nqaij rov qab xab xeeb nqawm zom zaws. Thaum no Zeej Yim thiaj li muab kiag nws rab ntaj ntsia kiag rau ntawm duav dua. Nws khaws tsuag tsuag cov hnub qub uas lawv tua tuaj ntawd cuam rov qab tuaj mus nrov fij fwj, ua nws tos nco ces pom poob dub vog saum qaum tsev los mus. Ua ciav thaum Zeej Yim kiv pes lees ntawd txawm muaj ib tug xub hneev tib teb ntawm Zeej Yim plab, ho ob lub hnub qub tib teb ntawm Zeej Yim plab hlaub, ua rau Zeej Yim txhos caug ntua rau hauv av pos nkaus nws plab thiab muab lub yias coj los txhos nrov nrheeb rau ntawm nws ib sab thaiv nkaus cov hnub qub ya tuaj mus nrov nrib nreeb. Thaum no Zeej Yim thiaj li muab tus xub hneev ntawd rho hlo thiab dawj rho tsuag tsuag ob lub hnub qub ntawm nws plab hlaub ntawd. Zeej Yim txawm saib kiag rau lub hub dej pem hauv ntej ua ciav cov hnub qub ya tuaj mus nrov nrib nreeb ua nws lub hub dej tawg nrov nplhaub tam sim, cov dej ces nchuav yaws los mus. Zeej Yim thiaj li khiav zoj mus rau lub tom ntej no ua ciav lub tom ntej tsis tawg nrov nplij nplooj lawm thiab. Thaum no cov li ntsam paub hais tias Zeej Yim yuav siv cov dej ntawd los kho nws tus mob. Thaum no muaj peb tug li ntsam thiaj li nqis kiag saum ruv tsev los mus, ib tug thiaj li tib tsuav nws rab ntaj tuaj mus, Zeej Yim muab lub yias coj los thaiv kiag nrov nrheeb. Zeej Yim tib nkaug tuaj mus tshab plaws, ua ciav ib tug twb teg laj tom tav tuaj mus, tib teg ntawm Zeej Yim sab ntha ua nws ntuag kiag ib kab. Zeej Yim tsa hlo nws txhais ces teg tuam nws tus ntawd txiaj loo, ib tug twb tib nkaug kiag tom ib sab tuaj mus thiab. Zeej Yim zam zog, nws tib nkaug laib kiag Zeej Yim lub tsho xwb, Zeej Yim tib ntag ua nws tus ntawd tes tu nrho. Ces Zeej Yim rov qab kiv kiag rab ntaj los mus tib teb ntawm nws caj pas ua nws ntshav txuas ntsos. Thaum no ua ciav txawm sim tawm rov qab tawm dub vog tuaj tshwm zom zaws saum tej qaum tsev thiab tom tej qhov rooj tuaj mus. Hnub qub ces txawm sim ya dub vog tuaj mus dua lawm thiab. Thaum no Zeej Yim thiaj li deeg pauv thiab thaub qab kiag ob ruam. Hnub qub nrov nrib nrawb nrib nrawb nrib nrawb, xub hneev tuaj mus nrov nrib nrawb ntawm Zeej Yim lub yias hlau. Ua ciav txawm hnov poob saum qaum tsev los mus nrov pig poog rau hauv no. Zeej Yim saib kiag rau nram nws qub qab no ua ciav ib co tub rog li ntsa tua hnub qub dub vog tuaj mus rau saum ru tsev thiab tim tej qhov rooj. Cov no yog cov tuaj pab Zeej Yim. Zeej Yim xav zoj hais tias cov no yog leej twg, ua ciav nws mam saib kiag rau nram qub qab no, Mooj Tab cov plaub hau ces ya loj ya li, nws ob lub qhov muag ces xiav lug ntsa vus. Mooj Tab muab nws ob txhais tes, muab ob tug ntiv tes coj los taum rau ntawm nws ob sab kaum qhov muag yuav lawm tom pob ntseg ntawd. Mooj Tab ces tib tug ntsej muag hnyav zaws, vim hais tias tam sim ntawd nws tseem tab tom kav tswj. Muaj tsib rau leej li ntsa ntawd uas yog cov Mooj Tab kav tswj tau, tiam sis nws yuav tso tseg twj ywm cia rau lawv ua hauj lwm tsis tau, vim hais tias ib pliag zoj xwb ces Mooj Tab cov khawv koob yuav thim tag. Yog li Mooj Tab thiaj li yuav tsum tau kav tswj twj ywm tseg, tsis txhob pub kom nws cov khawv koob thim tas li. Mooj Tab thiaj li nthe nqho rau Zeej Yim hais tias, koj cia li mus pab Vwj Loov Thaij, nws tseem nyob hauv lub qhov tsua ntawm no cia rau kuv mam li saib xyuas. Ces Zeej Yim thiaj li khiav tso sam ntws tuaj mus tsoo tib teb ua nws cov qhov rooj nyob rau sab hauv tsev no tawg tag nrho. Zeej Yim mus dhau plaws rau kem tsev rau sab tod rov qab tshwm plaws rau ib kem sab tod. Tab tom muaj ib pab li ntsa plaub tsib leeg ntawd tseem tab tom npaj hnub qub thiab npaj xub hneev zom zaws. Zeej Yim thiaj li ya ntxiag tim no mus tib teb ua nws lub rooj ntawd tawg tag nrho. Nws kiv pes lees ua nws peb tug ntawd ntshav txuas ntsos tua kiag tam sim, muaj ob tug khiav tso sam ntws rau tim ces kaum, ib tug cuam kiag nws txoj hlua khi rab riam ntaj tuaj mus. Zeej Yim thiaj li fiav kiag nws rab ntaj tuaj mus tib nplawg ua nws nrov nreeb, txoj hlua tu nrho ho lub hauv rhiav ces dhia reeg tuaj mus ntsia kiag rau tim ib tug ncej tsev nrov nreeg tam sim. Muaj ib tug cuam kiag hnub qub tim ib phab ces kaum tsev tuaj mus thiab, Zeej Yim muab nws lub yias coj mus thaiv kiag ev kiag rau nraum nraub qaum nrov nrib nreeb tam sim. Ces Zeej Yim dhia kiag tim no mus tib nkaug ua nws tus nyob rau tim ces kaum tsev uas cuam nws txoj hlua tuaj mus ntawd caj pas tshab plaws. Ces thaum no Zeej Yim tig hlo los, ua ciav ib tug nyob nram nws qub qab twb dhia kiag los mus tib ntag ntawm Zeej Yim ib sab. Zeej Yim zam zog dhau plaws, ces nws twb tib phoom ua nws Zeej Yim txiaj loo nrov kloog rau tim taw ntsa. Tam sim ntawd nws thiaj li tib nkaug tuaj mus, tiam sis Zeej Yim muab nws rab ntaj cug loo. Ces thaum nws tib nkaug tuaj mus, nws rab ntaj, lub hau ntaj tuaj mus twb nkaus Zeej Yim rab ntaj ua rau nws rab ntaj phua rhe ob sab, lwg tuaj mus ti nkaus nruab nrab ntawm nws rab ntaj ntawd. Vim hais tias Zeej Yim rab ntaj ntse thiab tawv heev, ua rau nws rab ntaj thiaj li phua rhe ob sab. Zeej Yim thiaj li tej fiav rau ib sab, ces nws tsa taub hau tuaj mus tib tsoo rau tus li ntsa uas caij rawv saum Zeej Yim ntawd taub hau nrov nthooj ua nws, nws thaub ncho rov qab, Zeej Yim thiaj li sawv tsees los thiab tib ntag ua nws caj dab tu nrho ntshav txuas yaws tuag xyab hlua tseg. Zeej Yim thiaj li tig xam pes lees pom kiag ib lub hub dej nyob rau tim ces kaum. Zeej Yim thiaj li deeg deeg tib dhia mus ntsaws lub hub dej tawg kiag nrov nplhoob tam sim, cov dej nchuav yaws los mus ywg kiag tag nrho Zeej Yim. Thaum no Zeej Yim cov nqaij thiaj li rov qab xab xeeb nqaws zom zaws, ces Zeej Yim rov qab sawv tsees muaj zog ntsos. Zeej Yim thiaj li tso sa ntws ntawd tawm plaws kiag rau nram qab tsev thiab ya ntxiag tso sa ntws mus rau puag tim lub qhov tsua lawm. Thaum Zeej Yim mus txog ntua sab tim no, Zeej Yim ntsia kiag rau sab tid, cov tub rog li ntsa thaj tsam li ntawm 10 leej ntawd, ib sab tsib leeg ib sab tsib leeg, ua ciav cov tub rog li ntsa cia li xaub xuav thiab nkag zom zaws rau hauv lub qhov tsua tag lawm, tshuav kiag ob tug nyob rau sab nraum no zov xwb. Zeej Yim thiaj li ya ntxiag mus txog ntua tid, ua ciav ob tug ntawd ib leeg nqa ib rab qws, rab qws ntawd nram tog ntsis mas ua tib lub txiv qe hlau luaj nkaus li taub hau ntawd kheej lam xwb ntag, thiab lub txiv qe hlau ntawd mas tuaj pos tsa rhib xwb. Zeej Yim nas ntxiag mus ze zog nkawd ob leeg cuam kiag nkawd ob rab qws ntawd tuaj mus, ob lub qe hlau ya plho tuaj mus, Zeej Yim muab nws lub yias coj los cug kiag nrov thoob tam sim ua rau Zeej Yim txiaj loo rov qab deb nkaus ob dag, ua rau Zeej Yim thaub ncho ob peb ruam nws txheem zog swb zog nrov zawg av qawj qees. Zeej Yim tshem zoj nws lub yias saib no, ua ciav nkawd ob tug qws hlau ntawd muaj ob txoj saw hlau, nkawd rov qab lauj zog ob tug qws hlau rov qab ya plho nkawd rov qab txais nkaus tau tag nrho. Zeej Yim thiaj li rov qab khiav tso sa ntws, ib tug thiaj li cuam kiag nws rab tuaj mus ntxiv, Zeej Yim kiv pes lees muab nws rab ntaj los mus thaiv kiag nrov nreeb tam sim, ua rau lub qe hlau ntawd thim kiag fiav si rau tom ib sab mus tsoo ib lub pob zeb nws tawg nrov poog tam sim xwb ntag. Ib tug muab nws lub rab qws hlau ntawd fiav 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 pov rhees puag saud, nws tib chua nws rab qws hlau ntawd, nws chua kiag txoj hlua ua rau rab qws hlau ntawd poob nthav puag saud los. Zeej Yim mus ze zog nws muab nws lub yias coj mus cug kiag, rab qws hlau tuaj mus npuj saum no npaum nkaus li npuj tswg tuaj mus xwb ntag. Nrov thoob ua nws nplooj xyoob nplooj ntoo mas ntseeg nkaws los ntawm lub suab sib khob ntawd. Thaum Zeej Yim tseem thaiv rau sab saud xwb ua ciav ib tug twb laj kiag nws rab nram nraub qaum tuaj mus, nrov nphoob nraum Zeej Yim nraub qaum ua rau Zeej Yim ces txiaj loo rau pem hauv ntej, nrov kloog khwb rwg nris. Nws muab nws lub yias hlau txheem txheem thiab nws rab ntaj txheem kiag nws sawv tsees los. Ib tug thiaj li dhia kiag tsuj kiag tim pob zeb tuam kiag tid thiab tsa hlo nws rab qws teb tsoo tid tuaj mus. Thaum no Zeej Yim tsa hlo nws lub yias hlau los mus thaiv, tiam sis ze dhau lawm, ua nws nrov nphoob lub yias hlau tuaj mus tsoo ua nws Zeej Yim ces txiaj loo, nrov poog rau hauv av swb zog deb nkaus ib dag, vim hais tias npuj saud tuaj mus xwb. Zeej Yim ntxeem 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 sawv tsees tau los, ib tug twb cuam kiag nws tus qws hlau tod tuaj mus thiab. Zeej Yim thiaj li dhia ntswj pes lees, kiv pes lees tsuj kiag txoj saw hlau ntawd rau hauv av. Thaum nws tib chua rov qab, Zeej Yim thiaj li teg ntiab ya plho tom no mus tib nkaug ua nws tshab plaws, tib dua ua nws hauv siab ces dua rhe, tuag kiag nrov kloog tam sim. Thaum no ib tug thiaj li dhia kiag sab tid tuaj mus tsa hlo nws rab qws hlau. Zeej Yim kiv pes lees hauv no teb phua nws lub qe hlau uas luaj nkaus taub hau ntawd ces tawg rhe npaum nkaus li phua taub hau no tuaj mus xwb. Ua rau ib daim nplais ces tawg rhe ya kiv pes lees nrov nreeb rau tom ib kis tsua. Thaum no nws laj nws tus qws hlau tuaj mus dhau plaws tsis raug Zeej Yim, phua rhe ob sab lawm thiab lub qe hlau uas nyob rau pem tog ntsis ntawd. Zeej Yim thiaj li muab kiag nws lub yias hlau coj los npuab kiag ntawm ib sab, Zeej Yim dhia tuaj mus ntsaws ua nws nrov nphoob nws txiaj loo deb nkaus ob dag tuaj mus ntsaws nrov nphoob rau tim ib tug, ib phab niag pob tsuas lub niag pob zeb ntawd. Nrov toog npleem tsawv ua nws fiav si rau tom ib sab khwb rwg nris txhos caug nkag kaws, ntuav dhev txham ntov rhev, tau tib khaws ntshav. Zeej Yim kiv pes lees tib ntag ua nws thaum no nws tab tom tig hlo tuaj mus ntsia, ua ciav pom ntiaj teb kiv pes lees, thaum ntawd ces taub hau twb tu nrho lawm. Thaum no Zeej Yim thiaj li khiav tso sa ntws nkag tuaj mus rau lub qhov tsua ua ciav ib txoj saw hlau tshwm plaws hauv av tuaj mus nrov npleeb siab txij nkaus duav ntawd. Zeej Yim thiaj li dhia kiag tam sim, thiab nws ib sab tes ntsiab ntho txoj xov hlau ntawd. Thaum Zeej Yim ya dhau plaws rau sab tod nws thiaj li tib chua txoj xov hlau ntawd, ua rau ob tug li ntsam uas tuav nyob rau ob sab, ib leeg nyob rau ib sab ntug tsua thiaj li ya plho tid los mus nrov kloog rau hauv plawv kev no. Nkawd thiaj li, ob txhais ko taw thiaj li kiv ntswj pes lees rov qab ya plho txawb ntua nrov klauj xwb ntag. Thau hlo ntaj tam sim, Zeej Yim thiaj li thau hlo ntaj, muaj ob tug thiaj li nkaug kiag nkawd ob rab hmuv nram qub qab tshwm plaws nrad tuaj mus thiab. Zeej Yim tig hlo los mus thaiv ob tug nram qub qab no, ces nws muab lub yias khwb nkaus rau nraum nrab qaum rhais nrheev rau nraud. Ob tug tsuav kiag nraum nrab qaum no tuaj mus nrov nthaj rau Zeej Yim lub yias hlau ntawd. Thaum no Zeej Yim tig hlo rov qab los mus puag nkaus tau nkawd ob rab hmuv rau ntawm ntsis tav thiab qhov tsos ntawd, Zeej Yim muab puag nkaus ruaj ruaj cia. Ces Zeej Yim thiaj li tsa hlo nws rab ntaj tib ntag ua nws ob tug hmuv ntawd tu tag nrho. Zeej Yim thiaj li muab ob tog ntsis hmuv uas nws puag tau ntawd tib cuam tuaj mus nrov ntij nthaj rau nkawd ua rau nkawd mas tsa tes thaiv thiab thaub ncho xwb. Ces Zeej Yim tig hlo rov qab los tib laj nws rab ntaj laim dawb lias tuaj mus. Tus pem hauv ntej ces zam zog dhau plaws rau nram qab, txawb ntua yuav luag vau, tig hlo los ntsia ntsia rau Zeej Yim. Ho ib tug ces zam tsis dhau, nws muab nws rab ntaj cug nkaus tiam sis rab ntaj tu nrho, tib teg ua nws plab hnyuv tshau lug pov pov plab thaub ncho ob ruam, ntog nrov kloog plab hnyuv nchuav yaws. Hnub qub ya nrov fij fwj nram Zeej Yim nrab qaum tuaj mus, nrov nrib nreeb ntawm nws lub yias hlau xwb. Zeej Yim tsis quav ntsej, Zeej Yim ya plho saum no teb tsuav nws rab ntaj tuaj mus. Tus li ntsa ntawd paub hais tias nws rab ntaj yuav cug tsis tau, nws dov zoj rau tom ntej, Zeej Yim tsuav kiag tuaj mus nrov poog rau hauv av qawm qees. Ces Zeej Yim muab rab ntaj ntxeev kiag tib laj tom no tuaj mus thiab. Tus li ntsa uas txav zog tom ntej ntawd nws thiaj li dhia ntswj pes lees. Tiam sis thaum nws kiv pes lees ntawd Zeej Yim rab ntaj tuaj mus tib hlais kiag rau ntawm nws ntsis tav, ua rau nws txawb tsis tau nrov kauj lawm. ua rau nws kiv pes lees ntog nrov poog da da hauv av lawm xwb. Muaj ob tug thau hlo nkawd ob rab ntaj nram qub qab khiav tso sa ntws tuaj mus. Zeej Yim thaub qab kiag ob ruam tib dhia thaub qab tuaj mus twb tsis pom nkawd li, tiam sis yeej paub tias nkawd tuaj txog twg. Ua nws nrov phooj nkawd txiaj loo faib hlo rau ob sab. Zeej Yim nrov kloog rau hauv av, nws rov qab, nws dov kiag thaub qab rov qab txawb ntua rau sab nram hav. Nkawd cia li faib hlo rau ob sab xwb. Ib tug nam ntxiag los tsa hlo nws rab ntaj tib txiav tuaj mus, Zeej Yim thiaj li tig laj nws rab ntaj hauv no tuaj mus ua nws tus li ntsa ntawd rab ntaj tu nrho ob ya, ib tog ntaj dhia nrov nrib nreeb dawb lias rau tom tej. Nws thiaj li muab kiag nws rab ntaj coj los saib, nws poob siab nthav. Zeej Yim tib nkaug nws rab ntaj hauv no tuaj mus, tus li ntsa ntawd ntxeev tiaj hlo. Zeej Yim nkaug kiag tau nws lub tsho. Ib tug thiaj li txiav kiag ib sab tuaj mus, Zeej Yim muab lub yias coj los thaiv nkaus nrov nreeb tam sim. Ces Zeej Yim tib laj tom no tuaj mus ua nws tus li ntsa ntawd lub tsho ntuag kiag, tiam sis tuaj mus txiav kiag tau ib tug sab tom no, ua nws ntawm pawj plab no los mus rau saum ntsis tav ntuag tag nrho. Ntshav ces ntws si, nws pov raws plab thaub qab ncho, kaum ncauj ntshav ntws si, txhos caug ntua cia li vau tuag xyab hlua tseg. Thaum no nws thiaj li muab nws rab ntaj uas tshuav ib ya ntawd nkaug tuaj mus rau Zeej Yim, tiam sis Zeej Yim muab nws rab ntaj rov qab coj los cug kiag tib nkaug tuaj mus. Tus li ntsa ntawd yeej paub hais tias nws yuav tuag los nws yeej nkaug tuaj mus kom txog Zeej Yim li. Nws rab ntaj twb tu ib ya lawm, tiam sis tib nkaug tuaj mus ploj kiag li ob vog ntiv tes no rau hauv Zeej Yim xub pwg, ho Zeej Yim rab ces tshab plaws rau nram nws qub qab, ua rau nws zog tag nrho nres zog tuag kiag tam sim. Zeej Yim hnov mob kiag rau ntawm nws xub pwg, ntawm tus qab qais ntawd. Zeej Yim mam li teb tuam ua nws txiaj loo rab ntaj rho hlo, Zeej Yim pom nkaus ntshav ces ntws si xwb thiab. Zeej Yim thiaj li khiav tso sa ntws mus txog ntua rau tom ib lub qhov tsua laub lug rau puag hauv. Zeej Yim thiaj li nqis nrov tib taub tib taub tib taub mus txog ntua rau hauv, saib kiag rau hauv lub nkuaj no ua ciav Vwm Loov Thaij. Nws ces tib tug sab ntsuav, ib ce ces to tag, lub tsho ces khaub hlab tag rau qhov raug nplawm. Vwm Loov Thaij maj mam tsa taub hau los mus ntsia Zeej Yim, nws txawm ib nyuag ntxi hniav thiab ib nyuag luag rau Zeej Yim xwb. Ua ciav tam sim ntawd Zeej Yim hnov nrov fij fwj saud los mus, nrov nrawb rau hauv lub nkuaj. Zeej Yim mam li saib kiag no ua ciav yog ib lub foob pob tawg nrov poog tam sim, tiam sis lub foob pob ntawd yog lub foob pob hluav taws, ces nws tawg nrov poog tag nrho txawm ncho pa ua niab, cov hluav taws kub kuj tsis luaj twg, tiam sis ntsawj tuaj mus tib teb ua nws Vwm Loov Thaij feem do rau ib sab. Vwm Loov Thaij lub ceg ris txais kiag nplaim taws, tab sis tam sim ntawd ces ncho pa ua niab, cov pa ntawd yog cov pa tshuaj txhaum. Vwm Loov Thaij nqus kiag tau ob pas nws txham nrov qhuj qhes tam sim. Zeej Yim thiaj li dua kiag daim khaub hlab los pos kiag rau ntawm nws qhov ncauj. Zeej Yim thaub qab hlo ib ruam, nws tib ntag ua nws lub qhov rooj hlau ntawd, cov hlau uas luaj nkaus caj dab teg ces tu tus yees los ntawm Zeej Yim rab ntaj ntawd txiav tuaj mus. Zeej Yim xa ob ntag ua nws lub qhov rooj ces khoob lug, Zeej Yim thiaj nkag kiag mus rau hauv. Nws thiaj li tib ntag ua nws ib txoj saw hlau ntawd tu nrho Vwm Loov Thaij lub cev, ces qaug loo rau ntawm Zeej Yim xub pwg. Zeej Yim thiaj li tib ntag rau ob txoj saw hlau khi ko taw ntawd tu tag nrho, ces tib ntag rau ib txoj saw hlau uas tseem tshuav khi rau sab tes ntawd ua rau Vwm Loov Thaij pw nthi saum Zeej Yim xub pwg noog qhuj qhes. Zeej Yim thiaj li muab kiag daim khaub hlab ntawd pom nkaus rau Vwm Loov Thaij qhov ntswg. Nws cab kiag Vwm Loov Thaij tawm plaws hauv lub nkuaj los mus. Thaum no nyob rau sab hauv no ces ncho pa ua niab tuaj mus lawm xwb. Ua ciav tam sim ntawd pob zeb ntog nrov nthij nthooj puag saud los mus, ho cov tsau ces tuag tag nrho, tsaus ntuj dub nciab lawm xwb. Thaum no lub Zeej Yim yuav tsum tau siv nws lub pob ntseg, nws qi muag kiag mloog seb yog lub pob zeb tab tom ntog los mus li cas. Zeej Yim thiaj li muab Vwm Loov Thaij nkawd ob leeg pheeb kiag rau sab tim phab ntsa. Lub pob zeb ntog los mus ncaj ncaj rau ntawm nkawd lawm ntag. Zeej Yim muab nws rab ntaj coj los txhos kiag rau tim cev kaum thaiv, ua nws lub pob zeb los nrov ntheeb rau ntawm rab ntaj, lub pob zeb dhia rhees rau tom ib sab nrau tib toog rau puag hauv lawm. Zeej Yim nkawd nce tsuag tsuag nce tsuag tsuag, tiam sis thaum no Zeej Yim mas sab kawg nkaus vim rau qhov hais tias Vwm Loov Thaij tsis muaj ib lub zog li lawm. Tam sim ntawd ua ciav Zeej Yim hnov ntaj sib thav nrov nrib nreeb saum ncauj tsua vwj kloog rau hauv no, rov qab sib thav ntaj nrov nrib nreeb nrib nreeb vwj kloog rau hauv no. Zeej Yim mas saib kiag no cov tsau rov qab cig nrov vij voog tam sim. Mooj Tab thiab Mooj Tab cov tub rog twb tuaj txog, cov tub rog ntawd yeej tseem yog cov tub rog li ntsa xwb. Tiam sis tam sim no Mooj Tab siv khawv koob kav tswj lawv lawm, ces ob tug tub rog li ntsa thiaj li los cug kiag Vwj Loov Thaij rau ntawm nkawd ob sab xub pwg. Nkawd txawm tsaws hlo Vwj Loov Thaij. Thaum no Zeej Yim mas txog siav qhi, nws txhos caug ntua sab kawg nkaus. Mooj Tab thiaj li los tuav nkaus rau Zeej Yim xub pwg thiab hais rau Zeej Yim hais tias, koj mus puas tau lawm? Zeej Yim nug tib lo hais tias, koj puas nqa dej tuaj ntawm ko? Mooj Tab thiaj li tias, hwb, dej no na. Zeej Yim saib zoj yog ib lub plhaub taub dej, Zeej Yim txawm muab tsa hlo yuav luag tas, ces Zeej Yim txawm muab lub plhaub taub dej ntawd tib tsoo tawg tag nrho rau ntawm nws phab xub pwg, ua rau nws ntub dej npliag nplaws, Zeej Yim thiaj li rov qab muaj zog kiag. Ho nws lub qhov txhab ces nqaws zov pes zaws zoo kiag tuaj xwb. Zeej Yim rov qab txheem nkaus nws rab ntaj nrov nrheeb tam sim Zeej Yim sawv tsees. Mooj Tab lawv sawv daws thiaj li tawm zom zaws hauv los. Tam sim no Mooj Tab cov tub rog li ntsa uas nws kav tswj tau ces twb tuag tas tsuas muaj peb plaub leeg lawm xwb. Ob tug kwv Vwj Loov Thaij, ho ob tug ua ntej loo. Ua ciav Mooj Tab ob tug li ntsa uas khiav mus ua ntej ntawd tab tom khiav tso sam ntws ua ciav txawm siv ya plho rov qab ntab taw ntog nrov poog rau ntawd. Zeej Yim mam li saib zoj no ua ciav ob rab ntaj ntsia nkaus rau ntawm nkawd ob lub hauv siab ntog nrov poog ntawd. Tam sim ntawd Zeej Yim saib kiag rau pem hauv ntej no, tus ntawd ces txawm yog Txus ntag. Txus yog ib tug ntawm pab pawg li ntsa tshaj lij uas tsis muaj tes muaj taw. Nws tus zauv yog Ntxaiv Ntxaiv Tsib. Txus nws cov txuj yog nws tuaj yeem kav tswj tau lwm yam kom ya tau mus raws li nws siab nyiam. Puag thaum uas Zeej Yim tawm hauv lub vaj loog no mus, Txus nws cov txuj twb tseem tsis tau siab luaj twg. Txus tsuas yog kav tswj tau tej nyuag tog khaub tog tsua me me ntawm tej kom ya xwb, tiam sis thaum ya mus deb lawm twb tsis muaj zog lawm thiab. Tab sis xav tsis txog hais tias hnub no Zeej Yim rov qab pom Txus hnub no, Txus tuaj yeem kav tswj tau tej rab ntaj hlau ya tuaj mus deb nkaus li plaub tsib dag tseem muaj zog li qub. Txus nws tsuas yog muaj ob sab ko taw xwb, tiam sis ob sab tes luv luv, zoo yam li twb yuav luag tsis muaj los yog. Thaum no Zeej Yim pom dheev, Zeej Yim thiaj li nco li loog hais tias tus no nws twb keev pom ib zaug los dua lawm. Mooj Tab thiaj li hais tias tus ko ces txawm yog Txus, nws tus zauv ces yog Ntxaiv Ntxaiv Tsib ntag. Txus tuaj yeem kav tswj tau tej cuab yeej kom ya mus raws li nws siab nyiam. Txus yog ib tug ntawm cov li ntsa tshaj lij thiab. Thaum no Zeej Yim txawm ntsia ntsia Txus sawv tib pob nyob tom ncauj tsua tos. Zeej Yim thiaj li hais tias Txus no los, yav tag dhau los tej zaum ntshe nws yuav ntxub kuv heev. Mooj Tab thiaj li nthe nrov nrov hais tias Txus, koj yuav tsum xav kom zoo, xib fwb yeej tsis hlub peb tiag, nws tsuas yog lam dag ntxias siv peb xwb. Yog leej twg muaj txiaj ntsig, xib fwb tsuas hlub tus ntawd xwb. Txus thiaj li hais tias txawm li ntawd los xib fwb yog tus muab tej txuj no rau kuv, xib fwb yog tus qhia kom kuv txawj. Zeej Yim, yog hais tias koj tsis xav kom Mooj Tab thiab Vwj Loov Thaij nkawd tuag, ces koj cia li los nyoo swb rau kuv zoo zoo xwb. Zeej Yim thiaj li hais rau Txus hais tias, lub qhov tsua ntawm no ti kawg, kuv yuav tawm tau mus yuav tsum yog koj zam kev. Tiam sis yog tsis li ntawd, kuv yuav thov hla koj lub cev tuag tawm mus los yeej tau. Thaum no lauj, ua ciav ob rab ntaj txawm siv ya kiag ntawm Txus ob sab. Txus thiaj li hais tias yog li ntawd kuv yuav tsis txuag koj. Ua ciav ob rab ntaj ntawd txawm kiv lais mos nyoos ya nrov fwj tuaj mus, Zeej Yim thiaj li muab kiag lub yias hlau coj los mus cug nrov nreeb ua nws ob rab ntaj ntawd npleem plaws tuaj mus nrov nrib nreeb rau puag tim ob sab tsag tsua. Thaum no cov hnub qub uas cov li ntsa tuag nyob rau ob sab tsag tsua thiab tog kev ntawd txawm ya zom zaws hauv tej ntiag tsho nrov fij fwj tuaj mus ncig ntawm Txus ib sab. Kiv pes lees, siab txij nkaus li Txus xub pwg ntawd ya ncig kiag Txus li ob ntxees, ces ya nrov fwj tuaj mus rau Zeej Yim. Thaum no Zeej Yim thiaj li dhia ntswj pes lees tuaj mus nplawm cov hnub qub ntawd nrov nrib nreeb, ua nws cov hnub qub dhia zom pes zaws. Lub twg dhia tuaj mus ze rau tom Txus ces nres nkaus rov qab ya kiag tuaj mus xwb. Ho lub twg dhia tuaj mus dhau rau ntawm Vwj Loov Thaij rau puag nram qub qab lawm, ces cia li poob nrov nreeb zoo nkaus tsis muaj sia lawm. Thaum ya tuaj mus deb lawm ces Txus kuj kav tswj tsis tau lawm thiab. Txus tam sim no nws cov txuj tsuas yog muaj zog kav tswj tau tej cuab yeej nyob ze li ntawm thaj tsam tsib dag ntawd xwb, ho cov cuab yeej uas Txus yuav nqus tau rov qab ya los kom ze ntawm nws tus kheej, ces tsuas yog nyob deb li peb dag ntawd xwb mas thiaj li ya tau rov qab los, ho yog dhau ntawd tod lawm ces ya tsis tau rov qab lawm thiab. Thaum no lauj, Zeej Yim dhia tuaj mus nplawm thiab mus thaiv cov ntaj cov xub hneev hlau uas Txus tso ya tuaj ntawd. Qhov twg dhau peb dag rau nram Txus hauv ntej lawm ces Txus nqus tsis tau rov qab. Thaum no Zeej Yim nplawm ob peb teg xwb nws paub kiag lawm. Ho qhov twg tseem nyob txij li thaj tsam li peb dag rov qab los rau ntawm Txus, Ces txus tuaj yeem nqus tau rov qab thiab ya tau ywj siab. Zeej Yim thiaj li nam ntxiag mus ze zus ze zus, thiab dhia nplawm cov hnub qub cov ntaj cov hneev uas txus tso ya tuaj ntawd. Zeej Yim muab nplawm kom ya kom deb rau ntawm txus mus, nrov nplib npleeb nplib npleeb. Thaum no txus maj mam thaub qab, vim rau qhov hais tias ib cheeb tsam ze ntawm txus nyob ntawd tej ntaj hneev thiab cov hnub qub hlau twb tag lawm zuj zus. Tiam sis Zeej Yim txav mus ze zuj zus thiab muab nplawm ua nws ya mus deb zuj zus, nplawm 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 txog qhov hais tias txus tsis muaj ib yam cuab yeej dab tsi uas yuav nqus tau. Thaum no Zeej Yim thiaj li ya ntxiag tib nkaug nws rab ntaj tuaj mus rau txus, tiam sis txus nws siv nws cov khawv koob kav tswj ntawd los mus tswj kiag Zeej Yim rab ntaj, ua rau Zeej Yim nkaug tsis tau tuaj mus ze txus li ntag, tshuav deb nkaus li ob dos rau ntawm txus hauv siab lawm xwb. Thaum no txus los sis yog Ntxaiv Ntxaiv Tsib, nws ua tib tug me ntsej muag hnyav tsus vim yog nws tseem tab tom siv zog siv nws cov khawv koob no mus kav tswj Zeej Yim rab ntaj kom txhob nkaug tau nws. Zeej Yim rab ntaj ces twb nkaus rau ntawm nws hauv siab tiam sis yeej nkaug mus tsis tau mus ntxiv li lawm thiab ntag. Thaum no Mooj Tab thiaj li khiav tso sa ntws tom Zeej Yim qub qab los mus teb npuj ntxiv, ua rau Zeej Yim rab ntaj teb nkaug kiag tuaj mus nrov tshuaj tshab plaws ntawm txus hauv siab. Thaum uas txus ua ntsej muag hnyav tsus ntawd mas tej pob zeb los sis yog tej tog khaub tog tsuag tom tej mas yeej ya zom zaws siab txij nkaus li ib ob dos los ntawm txus cov khawv koob hwj huaj ntawd xwb. Ho tej nplooj qhuav mas ya zom pes zaws siab txij nkaus hauv caug nyob ib cheeb tsam ze ntawd. Tiam sis thaum rab ntaj tuaj mus nrov tshuaj tshab plaws rau ntawm txus hauv siab ua rau tej tog khaub tog tsuag rov qab poob nrov nrib nrawj nrib rhuaj rau hauv av. Thaum txus txoj sia tu nrho, thaum no Mooj Tab thiaj li hais tias peb mus tau lawm. Zeej Yim thiaj li cheem zog rau Mooj Tab hais tias tsis txhob mus sab tim ko, yog wb rov qab mus sab tim lub rooj vag tim ko mus. Xwb fwb laus thiab tsis paub hais tias tseem tshuav tsawg tus tub rog li ntsam tshaj li ntxiv thiab. Mooj Tab thiaj li hais tias yog kawg, tseem tshuav Keeb, Muas Ywj thiab Tshau Yuam lawv, lawv peb tug no los yeej tsis yog dog dig li thiab. Zeej Yim thiaj li hais tias yog li ko ces peb khiav mus sab tim no, txoj qub kev uas zaum tas los kuv khiav mus ntawd. Mooj Tab thiaj li hais tias koj twb muab tus choj txiav tu lawm ne. Zeej Yim thiaj li xam kiag ib puag ncig ntawd, ces nws thiaj li lauj tsuag tsuag tau ib txoj saw hlau uas khi ib rab riam ntawm ib tug li ntsam los mus. Zeej Yim thiaj li hais tias mus sab tim no tsis ua li cas. Ces lawv sawv daws thiaj li khiav, ob tug li ntsam ntawd thiaj li kwv Vwj Loov Thaij. Zeej Yim khiav ua ntej ho Mooj Tab saib qub qab. Tom qab uas Zeej Yim thiab Mooj Tab nkawd los mus ntsib tus maum dais coj tub, kam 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 ua ntej Zeej Yim mas tej xwb pwg caj npab ntuag tas los ntawm tus dais khawb. Tiam sis Mooj Tab nws poob siab tag. Thaum Zeej Yim thiab Mooj Tab nkawd nqis los txog rau hauv kwj ha no, thaum Mooj Tab pom dheev Zeej Yim muab dej coj los ntxuav Zeej Yim tej qhov txhab ua rau Mooj Tab nws ceeb plhaw thiab siab tuag tas, xav zoj hais tias tau loj npaum li no tseem muab dej ntxuav thiab ntshe pliag yuav txham thiab voos loj heev. Tiam sis Zeej Yim cov nqaij tawv txawv hlo luaj tej lwm tus huv si, ua ciav tib pliag zoj xwb tej nqaij tawv txawm xab xeeb zom zaws nqaws tuaj mus, ua rau Mooj Tab qhov muag ces ntsug tas. Thaum no Zeej Yim ntsia rau Mooj Tab, Zeej Yim thiaj li hais tias, cas ua cuag nkaus li koj tsis tau pom dua li? Mooj Tab thiaj li hais tias, cas koj hais cuag nkaus li kuv twb pom dua los lawm. Zeej Yim thiaj li hais tias, o, tsis nco qab lawm, koj tsis nco qab lawm ne. Thaum no Mooj Tab thiaj li hais tias, koj cov nqaij vim li cas thiaj li zoo li ntawm ko, koj tej nqaij tawv? Zeej Yim thiaj li hais tias, kuv muaj ib co khawv koob tswj xeeb, yog hais tias txog tau loj npaum li twg los yog ntub dej, ces nws yeej yuav rov qab xab xeeb nqawm. Mooj Tab thiaj li hais tias, ua cas zoo luaj li. Zeej Yim thiaj li hais tias, thaum ub koj tseem muaj ib co khawv koob zoo tshaj kuv cov ntawm no. Mooj Tab tsis quav ntsej tej Zeej Yim hais, nws tseem tab tom ntsia rau Zeej Yim tej tawv nqaij uas nqawm zom zaws. Tib pliag zoj xwb Zeej Yim tej qhov txhab uas to twb rov qab los du lug thiab tshiab khi li qub lawm. Thaum no lub Mooj Tab thiaj li hais tias, txawm tau loj npaum twg los ntub dej xwb yeej nqawm tau los? Zeej Yim thiaj li hais tias, yog, twb tsis hais to xwb, raug tshuaj txhaum raug taug los yeej nqawm tau tag nrho huv si. Mooj Tab thiaj li hais tias, tos li, cas hnub ntawd koj nim mob mob tau tes nki rau tim thoob dej, kuv xav hais tias ntshe yog koj nqhis dej no. Zeej Yim thiaj li hais tias, kuv tseem chim kawg nkaus rau koj, vim kuv xav hais tias koj twb paub zoo lawm cas koj ho tsis pab no. Thaum no Mooj Tab ntsia ntsia rau Zeej Yim sab caj npab, ces Mooj Tab txawm ntsiab ntho coj los xo kiag tib kaug, ua rau Zeej Yim quaj ntsaj qaws, pom kiag lub voj kaus hniav ntshav txias txev. Zeej Yim thiaj li hais nchav zog hais tias, Koj ua dab tsi li ntawd ko? Mooj Tab teb kiag hais tias, Ua, tau los ntshav kiag lawm os. Ces Mooj Tab nto kiag dej coj los ntxuav tsuag tsuag rau. Tib pliag zoj Xab Xeeb nqaws zom pes zaws tuaj mus. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Cas koj yuav tos kuv mob luaj li? Mooj Tab thiaj li hais tias, Es koj cov nqaij thiab txhawb Xab Xeeb nqaws ne, tseem mob thiab. Zeej Yim thiaj li hais tias, Nws Xab Xeeb nqaws tau, tiam sis tsis tau txhais hais tias nws tsis txawj mob. Txawm yog kuv raug ntaj raug hneev los yeej mob ib yam nkaus nej thiab. Thaum no Mooj Tab saib zoj, ua ciav Zeej Yim cov nqaij twb txawj Xab Xeeb nqaws, tiam sis muaj qee qhov tseem caw pliav tshooj niag kab ntev li ntev. Mooj Tab thiaj li hais tias, Koj cov nqaij twb txawj Xab Xeeb nqaws ne, ua ciav ho muaj ob kab caw pliav nyob rau ntawm koj sab quas npab ko loj luaj li. Thaum no Zeej Yim saib kiag rau kab caw pliav ntawd ua rau Zeej Yim rov qab nco dheev txog nws niam qhuav thiab txiv qhuav uas thaum ntawd Zeej Yim tau los nrog nyob ib zaug. Kab caw pliav ntawd yog ib qho chaw cim tau. Thaum twg nws pom dheev kab caw pliav ces nws yeej nco txog nws niam thiab nws txiv qhuav. Zeej Yim ntsiag to lawm ntev loo. Zeej Yim thiaj li hais rau Mooj Tab hais tias, Kab caw pliav no yog ib kab caw pliav uas tshwj xeeb. Wb taug kev mus kuv mam li tham qhia rau koj. Thaum no nkawd tuaj tog ntug dej tuaj mus lauj, tus dej nyob rau hauv no muaj tej ntu tiaj ntees pom deb deb rau puag nram ub ntshiab si. Tus duab ci saum lub ntuj xiav lus tuaj mus rau hauv hav dej zoo nkauj kawg nkaus. Pom cov noog ntxias liaj ntxias teb ia mas ya siab qis siab qis saum nplaim dej xwb. Ho nas noog mas quaj ntsoog nroog sab ntug dej sab tid thiab sab ntug dej sab tim no. Cov suab noog quaj puag saum tej ntsis ntoo daj tuaj mus ua rau kho siab zim. Zeej Yim thiaj hais rau Mooj Tab hais tias, Kuv niam qhuav thiab txiv qhuav nkawd tsis paub hais tias kuv muaj cov txuj no. Thaum lub sij hawm ntawd kuv los nrog kuv txiv nkawd nyob, muaj ib zaug kuv txiv mus saib twm, tiam sis muaj ib tug phaw twm qus tsis tsiv thiab nyaum kawg nkaus. Ntawd yog thawj thawj zaug uas kuv paub hais tias kuv yog ib tug neeg muaj txuj. Tus txiv phaw twm ntawd los muab wb caum nrau. Thaum ntawd kuv txiv saib zoj muaj ib kis zeb, kis zeb ntawd haum ib leeg nkag mus rau hauv xwb. Ces kuv txiv txawm tsaws hlo kuv pov rhees rau hauv kis zeb ntawd ho kuv txiv tig hlo khiav. Tiam sis thaum ntawd kuv poob kiag mus rau hauv kis zeb ntawd, muaj ob daim txhais zeb ntsis tsawv tuaj mus hlais kiag kuv sab caj npab thiaj li to kuam kiag to ob kab liaj ploog, nqaij ces ntxi lus xwb. Tus txiv phaw twm thiaj li muab kuv txiv caum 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 mus. Qhov chaw ntawd du lug lug xwb, kuv txiv xam zoj muaj ib tsob txiv kua dis nplej luaj nkaus li qaum pob hauv caug ntawd, ces kuv txiv thiaj li tib plhaw nce hlo tuav nkaus rau saum ib tug ceg dai viv viam tau. Kuv txiv txawm los ceev ceev rau saud, thaum no tus phaw twm los txog ntua ntawd, tus phaw twm tib lawb rau tsob txiv kua dis nplej uas nws tsob txiv kua dis nplej ntawd yuav luag nkaj cag. Lub sij hawm ntawd kuv tsis paub xyov yog kuv xav li cas, tiam sis kuv pom hais tias tus txiv phaw twm yuav muab kuv txiv nrau tiag tiag. Kuv thiaj li tawm plaws tom kis zeb los mus thiab khiav sas ntws los mus caum kuv txiv thiab caum tus phaw twm. Thaum no tus phaw twm zam zis tod tib lawb tod tuaj mus ua nws tsob ntoo co nto, kuv txiv mas tes taw plam tag yuav luag poob yuav luag poob xwb. Tus phaw twm xa ob lawg ua nws tsob ntoo txiv kua dis nplej nkoj cag kiag. Kuv thiaj li tso sas ntws los ntsiab ntho tau tus txiv phaw twm tus ko tw. Thaum no tus txiv phaw twm tig lawv lees los nrau kuv, tiam sis kuv khaws ruaj ruaj rau ub rau no, tus txiv phaw twm tig hlo tod los kuv fiav si rau sab tom no. Thaum tus txiv phaw twm tig tuam tuaj mus, kuv thiaj li zam zog yuav luag raug kuv. Kuv thiaj li tib rub tus txiv phaw twm tus ko tw thiab tig qhau ua nws ntog nrov poog. Ces kuv thiaj li nce hlo los caij nkaus rau saum nws xub qwb thiab nias zog nws ob tug kub rau hauv av. Thaum ntawd ua rau kuv txiv ces qhov ncauj ruam ub xwb. Qhov nws ceeb thiab poob siab tsis yog ntshai tus phaw twm, tiam sis qhov nws ntshai loj tshaj ntawd yog ntshai kuv lawm. Nyob rau qhov xwm txheej zaum ntawd, kuv txiv thiaj li coj kuv sab caj npab coj los qhwv tshuaj thiab tsis pub ntub dej hlo li. Thaum nws zoo los nws thiaj li caw pliav li no lawm. Twb yog los rau tom qab no kuv mam li paub hais tias kuv cov qhov txhab tej nqaij tau no yog ntub dej thaum twg xwb ces npaum nkaus li raug tshuaj kub muag tsuav, nqaij ces xab xeeb nqaws zom pes zaws tuaj mus rau xwb. Thaum no ua ciav nkawd tuaj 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 txog ntua rau ntawm lub roob xiv xiv uas Zeej Yim hais lawm ntag. Lub roob no yog lub roob zoo dub loj kawg nkaus. Thaum no Zeej Yim txawm hais rau Mooj Tab hais tias, Mooj Tab, wb twb tuaj ntev mus no cas tsis txawj tuaj tshwm ib lub zos twg li. Cas tej hav zoov no yuav loj thiab dav ua luaj li, tsis txawj muaj zej zog nyob qhov twg hlo li. Mooj Tab thiaj li hais tias, Wb mus nrhiav kom tau ib qho chaw muaj dej so noj su tso, ib chim tsaus ntuj tej zaum yeej yuav mus tshwm zos xwb. Ces nkawd txawm nce rau lub roob dub ntawd ua cas zeej yim nkawd txawm pom tej plawv kav theej mas ntshua dawb vog rau ub rau no. Plawv kav theej ces zoo yam li muaj tsiaj los lauj noj tshiab tshiab qub qub pawg pes lug. Zeej Yim thiaj li hais tias, ua ciav sab no yuav muaj tej hom tsiaj txawv ua luaj li. Twb xav hais tias yuav tho seb pom lawv ob lub plawv kav theej ib pliag wb coj mus noj ntxuag mov no. Mooj Tab thiaj li hais tias, yog, tiam sis tsiaj muab noj tas lawm ces wb kav tsij mus kom txog lawm nram ntug dej, lam mus noj ob khawm mov qhuav tso wb mam li mus ntxiv xwb. Ces nkawd txawm los txog ntua rau nram ib tug nyuam kwj ha, ua ciav pom ib qho chaw qub tsawv. Zeej Yim thiaj li hais tias, o, koj sim saib ntawm no seb, no twb yog cav taws ntag, twb muaj neeg keev tuaj pw ntawm no lawm los sav. Mooj Tab thiaj li hais tias, yog, wb tuaj ze zos lawm. Ua ciav Mooj Tab nkawd nyuam qhuav nthuav kiag mov xwb, noj noj mov Mooj Tab mam li saib rau tom ib tug ceg khaub qhuav no, cas ib daim khaub hlab qub qub nphob nphob khuav tib pob nyob rau tom tus niag ceg khaub qhuav ntawd. Mooj Tab thiaj li hais tias, qhov chaw ntawm no zoo yam li yeej muaj neeg tuaj lawm tab sis tuaj ntev heev los lawm, ntshe yuav nto xyoo no lawm lauj. Zeej Yim thiaj li hais tias, li ntawd los yeej txhais tau hais tias muaj ze zog nyob ze no, wb kav tsij mus raws lub cab qaum roob siab no, xam seb puas pom muaj ze zog nyob ze puag nram tej. Ua ciav Mooj Tab txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, koj puas hnov zoo li kuv hnov thiab? Zoo nkaus li ib nyuam qhuav tuaj ib nyuag pliag no xwb ua ciav tib pliag zoj no xwb lub ntuj txawm siv zoo nkaus li yuav tsaus ntuj lawm ne yom. Cas ib hnub no kuv twb tsis nco qab tshaib plab tag li. Zeej Yim thiaj li hais tias, yog, zoo yam nkaus li lub ntuj yuav tsaus lawm tiag, thiab hmo no ntshai tsam ntuj lam tuam tsam nag xwb lauj, rau qhov hais tias cua hlob kawg nkaus li. Kuv xav hais tias tag kis no wb noj tshais ntxov ntxov ntshe yuav tshaib plab tav su no, cas zoo tsis no twb yuav tsaus ntuj lawm. Noj tsuag tsuag mov tso, wb kav tsij mus seb puas dhau lub zoov no. Nkawd noj mov tsuag tsuag tag nrho, nkawd txawm sawv zog zeeg. Ces tib pliag ntawd Zeej Yim txawm ntxuav ntxuav muag tsis nco qab ntsia no cas tsis pom Mooj Tab. Mooj Tab tseem mus tawm rooj lawm. Mooj Tab nws txawm mus tso zis ib nyuag qho deb tsawv, ua ciav thaum Mooj Tab sawv tsees rov qab los no, Mooj Tab thiaj li tib daws ib nyuag qho nrov khib khawb. Mooj Tab mas muab cov nplooj qhuav ib nyuag xyeeb saib, cas nrov txawv ua luaj. Ua ciav tib lub taub hau kho khaum neeg dawb paug, ob lub qhov muag dub nciab, ho tom ntej ces tib lub kloos cev tuag xwb lauj. Tiam sis twb ua pob txha tag, ho cov pob txha ces twb ua pawg ua zab ua zuav tawg tas phem tag li lawm. Ua rau Mooj Tab txawm qw kiag ib suab nrov nrov tam sim. Mooj Tab thiaj li khiav tso sa ntws. Zeej Yim hnov dheev Mooj Tab lub suab qw, nws thiaj li nam ntxiag pem toj no xauj tuaj mus. Mooj Tab khiav zig zuag tod los mus. Zeej Yim tuav nkaus tau Mooj Tab txhais tes thiab hais rau Mooj Tab hais tias, yog muaj dab tsi? Mooj Tab tib tug txog siav qhi thiab hais rau Zeej Yim hais tias, kuv pom leej twg nyob tod tiam sis phem tag tsis zoo lawm, ntshe twb tau ntev heev los no lawm. Zeej Yim nws tsis nco qab ntshai dab tsi thiab, Zeej Yim txawm hais rau Mooj Tab hais tias, nyob qhov twg, coj kuv mus saib seb. Ces Mooj Tab thiaj li hais tias, tsis tau luag lawm, kav liam wb pais xwb. Zeej Yim thiaj li hais tias, tsis tau, ces kuv hu koj plig tso. Ces Zeej Yim thiab Mooj Tab nkawd txawm rov qab los xauj, ua ciav tib pawg pob txha, pom lub taub hau nyob ib qho, yav tes yav taw nws ho nyob nws ib qho. Ces Zeej Yim thiaj li dav kiag tau ib rhe nroj thiab suav zog hais tias, Mooj Tab, ntawm no tsis yog chaw nyob tsis yog chaw pw, tsis yog chaw thiaj tsis yog chaw thwv, cia li sawv tsees los, tsis txhob ceeb tsis txhob ntshai, tsis txhob pw rau tej no, tsam nag los nag ntub, tshav tuam tshav kub. Zaum no kuv Zeej Yim los hu los tsa lawm mas cia li sawv tsees los sis lauj. Tag nrho ntawd ces Zeej Yim thiaj li thau hlo nws rab ntaj nrov seeb los mus. Zeej Yim txawm muab kiag nws rab ntaj ib nyuag kos kos rau hauv av. Zeej Yim txawm hais tias, ob, ntawm no yog ntaj tooj ntaj hlau, ntaj xob ntaj cua, kev yaj rau yaj, kev yeeb rau yeeb, yam twg yog kuv li, kuv kem rov qab, yam twg yog luag li, kuv kem rov rau luag. Yuav kem yuav txiav kom hmab tu hlua pluam, dab txeeg dab qus, caum txhob cuag lauj. Prwb tho ib tam sim, Zeej Yim nthe nqho li ntawd thiab xyeej zog rau tom ntej, ces Zeej Yim txawm muab nws rab ntaj ntsaws hlo rau hauv hnab lawm. Zeej Yim thiaj li hais tias, los wb mus. Ua ciav tam sim ntawd xwb, cua daj cua dub txawm sim nplawm ntws, nplooj xyoob nplooj ntoo nrov zig zuag, hav zoov nrov vig vag lawm ntag. Zeej Yim hais tias, ua cas cua hlob luaj li. Mooj Tab thiaj li hais tias, Wb kav tsij mus tsuag tsuag, zoo yam li ntuj twb yuav tsaus lawm. Ces Zeej Yim thiab Mooj Tab nkawd nyuam qhuav hla dhau zoj tus nyuam kwj ha ntawd los rau sab tim ntej no xwb, ua ciav twb tsaus ntuj kiag lawm lauj. Zeej Yim thiaj li hais tias, Tsis tau, kuv phua ib tug tsau rau koj tso. Zeej Yim thiaj li phov tsuag tsuag nrov nij nthaj nij nthaj, ua ciav tam sim ntawd txawm hnov tej lub suab quaj txi zias nrov ib no puag pem hauv roob tuaj mus npaum nkaus maum npua qhuav, quaj tuag luab puag pem tuaj. Thaum no Zeej Yim nco dheev txog thaum lub sij hawm uas nws mus cuag nws hlob Vwj Xeeb Pov, es Zeej Yim tus hlob Vwj Xeeb Pov hais rau Zeej Yim hais tias, yog mus hla nruab zoov nruab tsuag pom tsiaj thov plawv kav theej mas kom ceev faj, vim hais tias muaj tsawg tsawg hom tsiaj xwb thiaj li thov cov plawv kav theej ntawd. Ho dua ntawd lawm ces yuav tsis yog tsiaj lawm. Twb yog hais tias thaum twg cua daj cua dub nplawm sis ntws xyoob ntoo rawv nrws, ho hnov suab maum npua qhuav quaj tuag luab, ces kom Zeej Yim yeej meem txheev nws txoj khawv koob pov thaiv uas hlob Vwj Xeeb Pov qhia rau Zeej Yim ntawd. Yog hais tias pom tsiaj phem los ua ntxheb ntxhau ze ntawm cheeb tsam ntawd, mas yog Zeej Yim tsis tau txawj cov txuj nyuj ciab zeb ntais, ces kom siv nws lub nrig lawj xeeb xwb. Tab sis raws li Zeej Yim hlob Vwj Xeeb Pov hais rau Zeej Yim lawm, mas lub nrig lawj xeeb yuav thaiv tau nyuj ciab zeb ntais xwb, tsis tau muaj neeg siv los tiv thaiv txog cov dab phim nyuj vais no li. Ces thaum no Zeej Yim thiaj li nthe nqho rau Mooj Tab hais tias, Kav tsij maj ceev nrooj los puag nrad. Nkawd ob leeg taws tsau liab pliv liab pliv, maub vij voog los mus. Thaum no Mooj Tab thiab Zeej Yim nkawd saib kiag ces tej ntsis ntoo ces rawv nrawv nrig los ti nkaus hauv av, npaum nkaus li av qeeg av nphau es ntoo vau tag los mus xwb. Ces tam sim ntawd Zeej Yim thiaj li hais rau Mooj Tab hais tias, Koj kav tsij ua ntej. Zeej Yim thiaj li nqus zog nws lub nrig lawj xeeb ntawm no npaj tos ntag. Ua ciav tam sim ntawd pom ob lub qhov muag liab ploog tom ib tsob ntoo, Zeej Yim thiaj li tib lawb nws lub nrig lawj xeeb tom no tuaj mus, tiam sis deb zog lawm, thaj tsam li tsib dag ntawd. Ces Zeej Yim tib teb ua nws ntoo tawg dawb vog, ho tsuas pom hais tias tawm txim liab vog xwb, tiam sis lub qhov muag liab ploog ntawd txawm ploj loog lawm. Zeej Yim li saib kiag Mooj Tab twb mus deb zog rau nram hav, Zeej Yim thiaj li caum ceev nrooj mus txog ntua nrad ua ciav Mooj Tab zaum ntua pom rawv plab. Zeej Yim thiaj li hais tias, Yog ua li cas rau koj lawm? Mooj Tab thiaj li hais tias, Xyov ua cas mob kuv lub plab luaj li. Zeej Yim thiaj li saib kiag daim nplooj puas tab Zeej Yim txheev khawv koob rhais rau ntawm Mooj Tab duav ntawd twb poob thaum twg lawm. Zeej Yim thiaj li txeev tsuj tsuj ib txoj khawv koob cem tam sim. Zeej Yim rho zog tau ib tsob nqeeb nyob rau ntawm qaum txoj lw uas nkawd khiav los mus ntawd, ces Zeej Yim muab qhaib tsuj tsuag thiab txheev tsuj tsuag txheev tsuj tsuag ib txoj khawv koob tag nrho tau tib txoj sawv nqeeb luaj nkaus rawg, muab khi nkaus rau Mooj Tab caj dab tam sim ntawd. Mooj Tab thiaj li hnov lub plab ntaus zog, ua ciav Zeej Yim tig hlo saib rau nram qub qab dub lug dub nciab luaj nkaus tus phaw twm nrad tuaj mus lauj. Ua ciav txawm hnov nthe nqho pem hauv ntej tuaj hais tias, Neb ob tug ntawm ko cia li pliab tam sim no. Zeej Yim nkawd thiaj li pliab zog, pom yaj liab ploog pem hauv ntej tuaj mus, nrov toog rau thooj niag dub nciab uas lawv qab nrov vij voog nrad los mus. Ua nws cia fo ntais sau zog rau puag tom ub, ua ciav thaum sau zog rau tod luaj nkaus tus poj qaib nrov vij voog plig plawg nrad rau puag nram ub lawm. Zeej Yim mam li saib kiag rau pem hauv ntej no, ua ciav tus txiv neej laus tawv thaj tsam li ntawm 40 tawm xyoo ntawd ntag, rhaum nrov toog ua nws thooj niag dub nciab loj loj ntawd fo ntais nrov vij voog rau puag nram ub. Thaum no cas zoo yam li lub ntuj xob laim pes tsia kaj zog tuaj mus. Tus txiv neej ntawd thiaj li rov qab txheev tsuj tsuag ib txoj tso plhuav ob tug liab ploog ya plho mus lawm thiab ntag. Thaum no tus txiv neej ntawd tso kiag nws ob tug phaw twm ciab ya plho pais, ces txawm hnov suab nqhuab npho quaj npaum nkaus maum npua qhuav quaj puag nram kwj ha tuaj nrov zeb ua nws nrov ntxhej lawm ti nkaus puag pem roob. Tus txiv neej ntawd thiaj li nas ntxiag los muaj ob tug lawv nws qab los thiab. Nws thiaj li los tuav nkaus rau Zeej Yim sab caj npab thiab hais tias, Ob tug me nyuam, neb puas ua li cas? Zeej Yim thiaj li tsa hlo qhov muag mus ntsia, Zeej Yim thiaj li hais tias, Tsis ua li cas, ua tsaug na. Thaum ntawd ua ciav lub ntuj txawm kaj lawm zuj zus, kaj lawm zuj zus. Mooj Tab thiab Zeej Yim nkawd tsa hlo taub hau los mus xam rau saum ntuj, xam rau tim tej ua ciav lub ntuj tseem kaj kaj xwb. Ua rau Zeej Yim thiab Mooj Tab nkawd tsis nkag siab tag nrho. Thaum no tus txiv neej laus ntawd txawm hais tias, Ob yawg hluas, mus saib xyuas qhov hauj lwm nrad seb. Zeej Yim thiaj li hais tias, Tej no yog dab tsi tiag? Tus yawg laus ntawd thiaj li hais tias, Ob tug me nyuam, neb tsis paub los cas, cas neb ho tuaj ob leeg puag pem tej no? Lub roob zoo no yog ib lub roob zoo uas muaj cov dab kav theej no coob tshaj plaws. Yog hais tias kuv txhob los ncav ces ntshe neb twb tsis dim lawm. Zeej Yim thiaj li hais tias, Txiv hlob, txawm li cas los ua koj tsaug nawb, xav paub txog koj lub npe hu li cas? Tus txiv hlob ntawd thiaj li hais tias, Kuv lub npe hu ua Npliaj Kaub no. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Zoo siab tau paub koj yawg Npliaj Kaub. Kuv lub npe hu ua Zeej Yim no. Ho ntawm no nws yog... Thaum Zeej Yim hais kiag li no, nws txawm ntsia ntsia rau Mooj Tab. Ces Mooj Tab thiaj li teb ntua hais tias, Au, kuv yog nws ib tug muam, kuv lub npe hu ua Mooj Tab no. Npliaj Kaub thiaj li tias, Zoo siab kawg uas peb tuaj ncav neb ob nus muag, yog txhob li ntawd mas xyov tsam no neb zoo li cas lawm. Zeej Yim thiaj li hais tias, Ua tab no zoo yam li twb tsaus ntuj lawm. Yawg Npliaj Kaub thiaj li luag kiag ob suab hwb hwb tam sim. Yawg Npliaj Kaub txawm hais tias, Tus dab phim nyuj vais no yog ib tug uas muaj txuj siab kawg nkaus. Ib txwm mas kuv tso ib tug phaw nyuj xwb yeej nyob nyog lawm, tiam sis zaum no kuv tso kuv tus phaw nyuj ciab thiab ob tug phaw twm mus tib si. Qhov uas neb pom tsaus ntuj ntais ntawd tsuas yog nws cov khawv koob nti ntawm neb qhov muag xwb. Qhov tseeb tiag sab tid ntuj tseem tshav ntuj nrig xwb. Zeej Yim nkawd poob siab tag. Tus swm zeej dab tsi tuaj yeem ua rau ntuj tsaus ntais, tsaus ntuj tsaus teb nti txog qhov neb tawm tsau zoo li no. Ces Mooj Tab thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces cov ntoo puas tas rawv nris thiab vau tag ntawd? Yawg Npliaj Kaub thiaj li hais tias, Yog, cov ntoo ntawd los yeej yog nws ua xwb thiab. Ntoo tsis tau rawv nris, tiam sis tus poj duab uas neb pom ntawd yog nws cov khawv koob nti ntawm neb qhov muag tib yam nkaus. Tsis hais yuav tej suab thiab tej duab uas neb tau pom tib si, nws yuav ua txhua tsav txhua yam kom tus tib neeg ntawd ntshai. Yog thaum ntshai lawm, ces tus ntsuj plig yuav poob qis heev. Thaum no nws yuav ua li cas rau tus neeg uas ntshai ntawd los yeej tau. Qhov tshwj xeeb ces yuav tsum tswj kom tau koj tus kheej kom tus thiab tsis txhob ntshai xwb. Tib pliag zoj ob tug hluas puas tas, yawg Npliaj Kaub txij mus ntawd twb rov qab zoj los txog. Ob tug txiav tau lub taub hau tus dab phim nyuj vais ntawd thiab ob sab tes ob sab taw nrog rau tus ko tw tib si. Ob sab ko taw muab pav zoj nrog tus ko tw, ho ob sab tes muab pav ua tib pob, ho nqa lub taub hau fiav su si. Zeej Yim mam li saib kiag lub taub hau ua ciav yuav thooj taub hau liab kuj tsis thooj, lub niag taub ntswg txiv taub ntswg ntev ncuv li tug mab thiab. Ho ob sab tes ces cov rau ntev ntev tag zog, tib tug plaub ntub nciab. Ces thaum no yawg Npliaj Kaub thiaj li hais tias, Mus peb mus. Lawv txawm ua ntej loo, Zeej Yim thiab Mooj Tab nkawd thiaj li sib sib ntsia thiab thiaj li lawv qab kiag mus. Ces thaum no yawg Npliaj Kaub lawv txawm los txog rau puag nram kwj ha puag nram ib lub qab tsuas. Yawg Npliaj Kaub lawv cov neeg muaj thaj tsam li ntawm xya yim leej nkaus ntawd tib co txiv neej yawg pawg pes lug nyob nplawg ntias. Zeej Yim mam li saib kiag rau tim ib co pob tawb ua ciav muaj thaj tsam li ntawm peb lub taub hau uas yog cov taub hau phim nyuj vais no ntag. Cov taub hau no muaj ob lub daj rhuv xwb, ho muaj ib lub dub nciab qab caj pas pib liab ploog ntawd, ntxiv rau lub uas nyuam qhuav nqa los tom qab no thiab ces plaub lub taub hau. Txhais tau hais tias yawg Npliaj Kaub lawv tua tau plaub tug phim nyuj vais nkaus ntag, ho nyob rau saum Suav Ntxaij ib lub taub hau kauv, ho ib lub taub hau npua teb, nqaij ces qha ua nrwg niab xwb. Yawg Npliaj Kaub thiaj li hais tias, Cov hluas, tag kis kuv thiab Looj Tuam nrog rau Thaiv thiab Lus peb yuav mus rau puag pem Suav. Nej nyob na, nej nyob nej soj qab taug lw seb qhov twg tshuav hauj lwm. 15 hnub tom ntej no ntxiv peb yuav rov qab los. Ces hmo no los kuj xav hais tias tsaus ntuj lawm thiab. Zeej Yim thiab Mooj Tab nkawd thiaj li los nrog yawg Npliaj Kaub lawv pw nyob rau ntawm no. Hmo no Zeej Yim thiaj li tau nrog yawg Npliaj Kaub tham. Yawg Npliaj Kaub thiaj li qhia rau Zeej Yim hais tias nyob rau sab no mas cov tsiaj phem, tsiaj tsis huv no muaj coob kawg nkaus. Tiam sis nyob li ntawm yawg Npliaj Kaub lawm, tej no yog ib qho zoo rau yawg Npliaj Kaub xwb. Nws yog yawg Npliaj Kaub txoj lag luam. Yawg Npliaj Kaub yuav txiav cov taub hau no thiab cov tes taw no coj mus muag rau puag pem sab Suav Tuam Tshoj. Nyob li plaub tug no es mus ces kuj sib kha xwb, tiam sis thaum rov qab los mas hnyav ncawv vim yog cov nyiaj cov kub uas lawv ev los ntawm kev uas lawv muag cov taub hau phim nyuj vais no mas tau ntau kawg nkaus li. Thaum no Zeej Yim thiaj li mam paub hais tias qhov tseeb tiag lawv tuaj caum cov phim nyuj vais no ua lag luam. Ces Zeej Yim thiab yawg Npliaj Kaub lawv thiaj li pw ib hmos, ua ciav pw nyob rau hmo no ib tag hmo, Moo tag nws txawm hnov quaj ntsuj ntshij ntsuj ntshij pem lub qab qhov tsua tuaj mus. Ces Moo Tab txawm rua zoj qhov muag, Moo Tab sawv tsees los. Moo Tab mam li saib no, ua ciav ib tug txiv neej ib tug txiv tsev tham tsawv li ntawd 30 tawm xyoo ntawd, zaum tib pob kawm pob hauv caug, ho tes taw dawb paug xiav lus xwb, zoo yam li no no nws kawg nkaus, nws tshee nyuj nyob thiab pheej tab quaj quaj ntsuj ntshij. Ua ciav thaum no nws txawm ntsia ntsia tuaj mus rau Moo Tab. Moo Tab saib nws tej di ncauj mas dawb lias xwb. Moo Tab saib kiag rau ib puag ncig ntawd zeej yim pw nram hav zog, ua rau Moo Tab txawm ntshai ceev ceev, Moo Tab txawm sawv tsees mus lauj zog zeej yim rab ntaj. Tiam sis ua ciav Moo Tab siv zog nta taw npaum twg los yeej hau tsis tau zeej yim rab ntaj thiab zeej yim puag ruaj ruaj rau ntawm xub ntiag lawm. Ua ciav nws siv zog dawj npaum li twg los zeej yim yeej tsis hnov lauj. Thaum no Moo Tab txawm tsa tsa zeej yim riaj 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 zeej yim los zeej yim yeej tsis hnov. Ces tus txiv neej ntawd txawm hais tias, Me ntxhais, koj tsis txhob ntshai kuv, kuv yog ib tug neeg zoo tsis yog neeg phem. Thaum no nws hais li ntawd thiab nws maj mam sawv tsees los. Moo Tab txawm qw npaum li twg los lawv cov pw pawg lug ntawd yeej tsis muaj tus hnov li. Moo Tab txawm hais tias, Koj yog leej twg, tsis txhob txav los nram no nawb. Ces nws sawv tsees los nws txawm hais rau Moo Tab hais tias, Me ntxhais, koj thiaj yog tib tug uas pom thiab paub thiab hnov txog kuv xwb, yog li thov koj pab kuv thiab. Thaum no lauj, Moo Tab nws ua tus pob tw ntev ncuv thiab yuav thaub qab khiav xwb, tiam sis yog khiav mus lwm qhov haj yam yuav tsis tau luag lawm vim rau qhov hais tias ntawm no neeg thiaj pw pawg pes lug li no. Ces thaum Moo Tab hnov nws hais tias thov Moo Tab pab nws thiab, ua rau Moo Tab txoj kev ntshai thiaj li muaj tsawg zuj zus rau tus txiv neej ntawd. Moo Tab txawm hais tias, Koj hais li ko, yog koj yuav kom kuv pab koj dab tsi? Nws txawm hais rau Moo Tab hais tias, Koj rov qab mus hais rau kuv tus niam tsev nawb, hais tias kom nws txhob tos thiab txhob nrhiav kuv lawm. Zaum no ces kuv yuav mus lawm tiag tiag li, es thov nws hais rau kuv niam thiab kuv txiv lawv muab kuv tso plig xwb. Thaum no lauj, Moo Tab nws kuj ib ke ntshai thiab ib ke xav hais tias no yog tus ntsuj plig uas tuag tsis muaj chaw thiaj zoo li no. Ces thaum no Moo Tab thiaj li hais tias, Kuv yuav cas paub hais tias koj tus niam tsev yog leej twg thiab nyob qhov twg? Thaum no tus ntsuj plig dab ntawd, tus ntsuj plig txiv neej ntawd txawm hais rau Moo Tab hais tias, Koj nco qab ntsoov hais tias kuv lub npe hu ua Txooj Npis no. Ces thaum tus ntsuj plig hais tias nws lub npe hu ua Txooj Npis no kiag xwb, ua ciav nws txawm cia li yaj ntshis tam sim lawm. Ua ciav tau Moo Tab nco no Zeej Yim twb sawv los thaum twg Zeej Yim thiaj li hais tias, Moo Tab. Moo Tab txawm teb ntua hais tias, Zeej Yim. Zeej Yim tab hu hais tias Moo Tab, nws pheej tab hu Moo Tab lub npe, ces Moo Tab teb npaum twg los zoo yam li Zeej Yim tsis hnov li. Ua ciav Zeej Yim txawm ib nyuag ncav tes tuaj ib nyuag npuaj rau ntawm Moo Tab sab plhu. Moo Tab mam li tsim dheev los no, ua ciav ntawd yog Moo Tab ua npau suav xwb. Thaum no Moo Tab mam li tig xam pes lees no, qab ntug twb dawb vog. Ces thaum no lawv txawm sawv zom zaws los. Zeej Yim txawm hais rau Moo Tab hais tias, Puas yog koj ua npau suav phem? Kuv hnov zoo yam li koj nti nti thiab pheej tab ntxhi ntxhi hu kuv lub npe na. Moo Tab thiaj li hais tias, Npau suav phem los mas, tiam sis tsa lig npaum ko ces tsis nco dab twb muab kuv hem dua toj dua daws lawm. Yog yuav tsa qeeb npaum ko, cas tsis tos kom hnub tawm tso mam li tsa lauj? Thaum no Zeej Yim txawm ntsia ntsia rau Moo Tab, nws txawm tig rov qab mus ua nws qhov hauj lwm fab fo lawm. Ces thaum no lub yawg Npliaj Kaub lawv tab tom yuav sawv kev, nqa yawg Npliaj Kaub lawv cov taub hau tes taw phim nyuj vais coj mus muag nyob rau sab Tuam Tshoj. Ces yawg Npliaj Kaub txawm hais rau nws tus tub hlob hais tias, Me tub, ib me chim no koj rov qab mus lawm puag saum roob, mus hais kom yawg Suav Dawb kav tsij maj nrhiav hauj lwm rau peb na, kom kuv rov qab los txog peb yuav tsum tau hauj lwm thiab ntsug tom ntej no kuv xav tau kom ntau tshaj li qhov qub na. Ces thaum no yawg Npliaj Kaub tus tub hlob thiaj li hais tias, Ua li ntawd kuv txiv, kuv mam li mus hais rau yawg Suav Dawb kom yawg npaj hauj lwm rau peb. Ces thaum no yawg Npliaj Kaub txawm hais rau Zeej Yim hais tias, Me tub, yog hais tias neb tsis tau maj los nrog kuv me tub lawv nyob ob peb hnub neb mam li mus. Thaum no Zeej Yim thiaj li hais tias, Wb maj kev thiab, tej zaum ntshe wb yuav tsis nyob. Neb sawv kev lawm ces ntshe ib pliag wb yuav sawv kev mus lawm thiab os. Ces thaum no yawg Npliaj Kaub thiab Zeej Yim lawv thiaj li sib ncaim qhov ntawd, ho yawg Npliaj Kaub tus tub hlob lawv thiaj li nyob rau ntawm lawv qhov chaw qub ntawd. Lawv yeej nyob no los tau ntev ua tej chaw no mas du lug lug rau ub rau no. Ces Zeej Yim thiab Moob Tab nkawd txawm los los ntab plaws ntawd ntxeev kiag rau ib lub roob loj rau sab nraum ub, rov qab ntxeev kiag rau ib lub vos hav, ces ua ciav txawm los tshwm rau lub zos Pub Thawj, lub zos Daum. Lub zos Pub Thawj no yog lub zos txawv txawv tag zog, tsis hais tej vaj tsev, tej liaj tej teb los yeej txawv hlo peb cov Hmoob li. Thaum no Zeej Yim thiab Moob Tab nkawd los tshwm plaws xwb, tej nyuag pov thawj dub dub dau daus pom dheev Zeej Yim nkawd xwb mas twb khaws zog nws tej khoom thiab sawv tsees khiav nkag plho rau hauv tsev lawm xwb. Ho tej poj niam tej neeg zej zog sawv daws pom xwb mas zaum puag pem qhov rooj ntsia, muaj tej tug ces cia li maj mam nkag rau hauv tsev dub lug thiab kaw kiag qhov rooj rau lawm. Zeej Yim nkawd ntsia ntsia tshuav ib tug niam tsev poj ntsuam nyob rau puag tom ntug zos tab tom fiab fiab lub pob tawb, ces Zeej Yim txawm mus nrog nws tham. Zeej Yim mus txog ntawd Zeej Yim txawm hais tias, Tus niam ntxawm, nej nyob rau ntawm no es nej puas yog Hmoob, nej puas paub puas muaj Hmoob nyob? Los ua ciav niag pov thawj ntsia ntsia xwb ua qhov muag dub lug yeej tsis hais li. Ces niag me nyuam txawm tawm plaws tuaj hais tib co lus mab daum tib co lus pov thawj txawv txawv rau nws niam xwb. Zeej Yim thiaj xav zoj, Ab, ntshe tus niam tais no los sis tus niam ntxawm no yuav tsis paub lus Hmoob. Thaum no ces tus niam poj ntsuam ntawd thiaj li taw taw tes rau puag nraum roob, hais tias kom Zeej Yim nkawd mus rau puag nraud no. Ces Zeej Yim nkawd sib sib ntsia, Zeej Yim thiab Moob Tab nkawd thiaj li hla ntawm lub zos Pub Thawj ntawd los los. Nkawd kuj los ib nyuag qho tsis tau deb tiam sis tav su lawm thiab ces nkawd txawm los noj su nyob rau tom tog kev. Ces Zeej Yim nkawd thiaj li hla ntawd los mus, los los lawm ntev loo, nkawd thiaj li los tshwm kiag rau ib lub zos Hmoob. Lub zos Hmoob no muaj tsis coob, thaj tsam li ntawm 20 tawm lub qhov muag tsev ntawd xwb thiab. Thaum no cov Hmoob no aub tom tsauj zees puag tom ntug zos los mus, lawv mam saib no ua ciav muaj ib nkawm hluas nkauj hluas nraug. Tus hluas nraug ces ev rawv ib rab maum ntaj loj loj tag zog, ho nkawd ob leeg hnav ob ce tsoos tsho khaub ncaws Hmoob Suav. Cov aub tsis tau pom dua ces aub ces tsem tsauj qees xwb lauj. Thaum no Zeej Yim txawm hais rau Mooj Tab hais tias, Mooj Tab, ntawm no tej zaum yog lub zos Hmoob lawm ntag. Saib raws li cov neeg hnav khaub ncaws tsoos tsho thiab cov suab sib nthe lawm. Mooj Tab thiaj li hais tias, Twb yuav tsaus ntuj thiab ces wb kuj so ntawm lub zos no ib hmos. Zeej Yim xav xav, Zeej Yim txawm hais tias, Cia rau wb mus noog cov Hmoob nyob rau hauv no tso. Ces Zeej Yim thiab Mooj Tab nkawd txawm los noog ib tug niam tais ua paj ntaub. Zeej Yim txawm hais tias, Niam tais, nej nyob ntawm no, nej puas paub ho deb ntawd nraud mam li rov qab muaj zos Hmoob dua? Tus niam tais ntawd thiaj li hais tias, Ub, peb lub zos no yog lub zos nyob twm twm zeej os, deb deb lawm puag nraud mas mam li muaj ib lub zos. Es neb yuav tuaj mus lawm qhov twg ob tug me nyuam? Zeej Yim thiaj li hais tias, Wb yuav rov qab tuaj mus rau lub nroog Tsua Twm Tswb no, tiam sis wb tuaj txog ntawm no tsis tau tsaus ntuj thiab, thiaj li xav hais tias yog hais tias muaj zos nyob ze ces wb yuav mus kom txog puag tom Hmoob zos no. Tus niam tais thiaj li hais tias, Me tub, lig lig lawm, tav tshis no neb mus neb mus tsis ncav lawm os. Yog tias neb yuav mus kev deb no ces neb los so pw ntawm peb zos no los yeej tau, so ntawm no kaj ntug tag kis tso neb ob tug me nyuam mam li sawv kev mus, vim rau qhov hais tias hav zoov loj loj thiab. Ces Zeej Yim thiaj li hais tias, Tais, yog li ntawd ces yog koj tsis xav li cas no thiab yog nej vaj tse xyeej no, wb thov los so ntawm nej ib hmos ua nej puas caiv los tsis caiv os? Tus niam tais laus ntawd thiaj li hais tias, Au, kuv niag tub thiab niag nyab tsis nyob lawm, tshuav kuv niag laus lawm xwb, neb los nrog kuv so hauv no pw ib hmos los tau los mas. Zeej Yim nkawd thiaj li kav xyeem los pw rau hauv tus niam tais no los so rau hauv no, tseem ntxov ntxov tsis tsawv thiab. Ces Mooj Tab txawm tuaj nrog tus niam tais ntawd zaum zaum tham ib pliag, tus niam tais txawm nqa ntxhib tuaj rau nkawd khaws. Ces Mooj Tab txawm hais tias, Niam tais, nyob rau nej lub zos no puas muaj ib tug hu ua Txooj Npis no? Thaum no tus niam tais ntawd txawm xav zoj, nws txawm hais tias, Me ntxhais, ua ciav koj thiaj li hais noog li ntawd ko? Thaum no Mooj Tab thiaj li hais tias, Au, niam tais, tsis muaj dab tsi thiab os. Twb yog hais tias yog kwv yog tij yog neej yog tsav thaum ub lawm xwb es sib paub thiaj li lam sib noog moo xwb os. Thaum no lauj, tus niam tais thiaj li hais tias, Me ntxhais, koj hais li ntawm ko es koj ho txheeb Txooj Npis qhov twg? Txooj Npis ces twb yog kuv tus me tub ntag os. Txooj Npis ces txawm yog kuv tus tub hlob ntag. Nyuam qhuav muab nws daws npe tag ces nws txawm cia li ploj lawm. Nws hais tias nws yuav mus kawm txuj. Nws pheej hais li ntawd ces nyob los muaj ib hnub nws txawm kwv phom mus rau pem teb lawm, ces cia li tsis pom nws rov qab los txog tav no li lawm os me ntxhais. Es peb sawv daws thiab cov niag kwv tij sawv daws sib pab mus raws nrhiav los yeej nrhiav tsis pom li. Twb dhau los tau peb lub hlis no lawm os. Tus niam tais hais ua kua muag poob ncua nthav li ntawd rau Mooj Tab. Thaum no lub Mooj Tab thiaj li xav zoj, no ces txawm yog Txooj Npis niam ntag los. Mooj Tab xav zoj hais tias yuav hais qhia, tab tsam Txooj Npis niam ho tsis kam siab, ho yuav tsis qhia los tus dab ntsuj plig Txooj Npis twb thov ib zaug lawm thiab. Ces Mooj Tab thiaj li txiav txim siab hais tias yuav muab tham qhia rau tus niam tais no. Mooj Tab txawm hais rau tus niam tais no hais tias, Niam tais, qhov kuv noog no mas Txooj Npis wb tsis tau sib paub tsis tau sib txheeb los dua. Tiam sis hnub uas kuv thiab kuv tus tij laug wb tuaj txog rau puag nraum ib lub roob li ib hnub ke rau puag sab nraud lawm, tsaus ntuj ces wb txawm tuaj nrog ib co Hmoob tuaj mus plob hav zoov nrog lawv pw kom tau luag. Cas nyob rau hmo ntawd kuv txawm ua npau suav pom ib tug txiv neej dawb paug pais txig tsawv, thaj tsam li ntawd 30 tawm xyoo ntawd lawm. Nws txawm hais rau kuv hais tias nws tsis muaj txoj sia nyob lawm, tshuav tus ntsuj tus plig nyob rau nruab zoov nruab tsuag tsis pom qab yuav mus thawm thiab thawm twg qhov twg. Es kom kuv los hais rau niam Txooj Npis thiab hais rau nws cov kwv tij kom muab nws tso plig ua dab ua qhua no. Thaum no tus leej niam hnov dheev li no xwb ces nws quaj kiag tawm los lauj. Nws quaj quaj kawg nkaus vim rau qhov hais tias tus ntawd yog nws tus tub hlob uas nws hlub kawg nkaus li thiab. Thiab Txooj Npis tsis muaj txiv lawm ces nws tshuav nws niam los laus lawm xwb, Txooj Npis los kuj hlub nws niam kawg nkaus. Thaum no tham mus tham los, Txooj Npis niam thiaj li noog hais tias Mooj Tab nkawd tuaj nrog leej twg pw puag nraum hav zoov nraud. Ces Mooj Tab txawm tham qhia hais tias lawv ib pab pawg coob kawg nkaus, tiam sis tus laus dua cov thiab tus uas ib nyuag coj lus tog zog, tus ntawd ces hu ua Npliaj Kaub no. Thaum hnov dheev hais tias Npliaj Kaub no, ces Txooj Npis niam paub kiag lawm lauj hais tias Npliaj Kaub ces txawm yog tus yawg uas thaum ntawd tuaj hais rau cov kwv tij, tuaj yaum tuaj ntxias cov kwv tij hais tias kom mus kawm txuj no ntag. Ces thaum Npliaj Kaub lawv ploj tag lawm, ces nws tus tub ntawd thiaj li mob siab rau txoj kev uas yuav mus kawm txuj. Ces nws txawm kwv phom mus rau pem teb no, ces cia li mus ploj pem teb lawm nrhiav tsis tau li lawm xwb. Mas ntshe yuav tsum yog Txooj Npis lawv cov no muab haub ntxias mus lawm lauj. Thaum no tus leej niam chim chim siab ces nws tsis zoo siab lauj, nws txawm quaj quaj thov thov rau Mooj Tab hais tias, Me ntxhais lauj, zaum no yuav tsum yog nyuag Npliaj Kaub ntawd ntxias kuv tus me tub mus tua tuag lawm xwb. Me ntxhais, cas yuav chim siab ua luaj no, kuv twb tsis muaj txiv lawm, txiv twb tuag tso peb cov niam tub nyob ua ntsuag, kuv muaj kiag ob tug me tub xwb, tus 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 loj tuaj. Thaum lawv tsis muaj txiv lawm ces tus tub hlob thiaj li yog tus uas los pab tus leej niam ua tus leej txiv tej hauj lwm xwb. Thaum no lub tus leej niam quaj quaj, cem los cem nto los nto hais tias Npliaj Kaub mas yog ib tug neeg tsis zoo, neeg dag noj dag haus, dag nws tus me tub mus ces ntshe muab nws tus me tub tua lawm xwb ntag. Thaum no Mooj Tab thiaj li nug hais tias, Es niam tais, koj hais li ntawd ko, uas yog li ntawd Npliaj Kaub lawv yog tus yuav qhia khawv koob txuj ci rau los? Tus niam tais ntawd thiaj li hais tias Npliaj Kaub tuaj hais tias Npliaj Kaub paub ib tug xib fwb muaj txuj zoo qhia sawv daws, mas sawv daws yuav nrog nas noog ya tau, nrhiav noj mas yeej tsis nyuaj li ntag nyob rau nruab zoov nruab tsuag li no. Lawv twb muaj coob leej ntau tus ua tau mus kawm ces cia li mus ploj tsis rov qab los li lawm. Tom qab no mam li paub hais tias nyuag Npliaj Kaub ntawd dag sawv daws mus kawm pub thawj cov khawv koob phem uas yog cov khawv koob yeej siv ua dab kav theej lawm xwb. Thaum no Mooj Tab hnov dheev li no, ces Mooj Tab thiaj li ntaus nqi tawm kiag txhua yam hais tias qhov uas Npliaj Kaub tua tau cov dab phim nyuj vais ntawd es txiav tau tej tes taw ntawd yuav coj mus muag rau Suav, ces ntshe yog Npliaj Kaub ntxias cov neeg no mus kawm Npliaj Kaub cov khawv koob, ces txog qhov kawg Npliaj Kaub ho rov raws tua, coj los mus ua lag ua luam zoo li no xwb lauj. Ces Mooj Tab thiaj li hais tias, Ua ciav yuav mus tsis ncaj ncees ua luaj li. Npliaj Kaub ces txawm yog tus neeg uas paub txog cov xib fwb ua txawj cov khawv koob dab zoo li ntawm no no los? Tiam sis wb pom ntawd mas Npliaj Kaub yog tus neeg raws tua cov dab phim nyuj vais, cov dab kab theej no xwb. Thaum no ces Mooj Tab thiaj li muab qhov no coj mus tham qhia rau Zeej Yim hais tias tej uas Zeej Yim thiab Mooj Tab nkawd tau pom ntawd, tej ntawd ces tsuas yog Npliaj Kaub yog ib tug neeg lim hiam ntxias neeg mus kawm cov khawv koob dab ntawd. Ces txog thaum kawg Npliaj Kaub mam li raws tua cov dab phim nyuj vais, cov dab kab theej ntawd, ho rov coj mus ua lag ua luam rau sab Suav, mas Npliaj Kaub yog ib tug neeg phem heev. Ces thaum Zeej Yim paub li no, Zeej Yim thiaj li xav zoj hais tias nyuag Npliaj Kaub no twb yog ib tug tib neeg, twb yog ib tug Hmoob tib yam nkaus thiab, vim li cas thiaj li muaj pluaj siab phem ua tau li ntawd rau cov kwv tij Hmoob txom txom nyem ib yam nkaus. Yog yuav tso qhov teeb meem no tseg, ntshe cov kwv tij Hmoob nyob rau lub zos ntawm no thiab nyob rau lwm lwm lub zos ntshe tseem yuav ntsib teeb meem ntxiv thiab lauj. Es yog li no kuv ib tsoom phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham tham los tau ib nyuag tsam, ib nyuag chim ntev loo no lawm thiab. Yog li thov caw kuv tsoom phooj ywg peb sawv daws soj qab taug lw mloog Maum Nyaj Lwm ntu yuav los tom ntej no seb kuv yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Ua tsaug ntau.